Tühistatakse. Mina. Appi. Aga mul on sõnavabadus. Viita. Daamid ja härrad, teie ees on Märt Kuik ja Andreas Jääger ja see on siin Täiesti putsis vana nagu. Viita. Sa räägid liiga palju. Meil on nagu, me räägime poliitikast ja me räägime huudest, meil on nagu see. Hello party people, put your hands in the air. I am Andres Jääger, this is Märt Kuik, yeah. Võkkarid noh, saate aru küll. Jagate biiti. Jah, saame jagate biiti või mitte. Aga kõige olulisem asi, kohe ära mainida, et seda võhkrite saadet toetab Astel Energy, meie kallis sponsor. Nemad pakuvad teile pistikut, mitte lihtsalt pistikut ja mitte mingit suvalist nutipistikut. See on börsipistik. Paned Stepslisse, tegelane ühendab ennast NB-IoT võrku, jälgib, mis on elektril börsi hind, lülitab ennast ise soodsamatel tundidel lõksti sisse, lõksti välja. Seal on erinevad režiimid, vastavad sellele, mis masinalle te selle järgi panete. Super kinkida näiteks oma vanaemale, kes ei armasta nutipistikuid, eks ole. Super lahendus, võtad karbist välja, paned seina, läheb kohe käima. Ja pidage meeles, see sobib sellistele seadetele, mis ei vaja kogu aeg elektrit ja mis võivad töötada siis nii-öelda odavamatel tundidel, olgu see näiteks boiler, mingisugune küte, ma ei tea, põrandaküte või isegi lahe mõte, sügavkülmik. Ja põhimõtteliselt need seadmed suudavad siis energiat salvestada, kui me räägime siis, või külma, kui me räägime siis näiteks boileritest või külmikutest, eks ole. Mis tähendab, et need võivadki vooluvõrgus klõpsti välja lülituda. See on fine, see on okei, ärge muretse. Ja siis sükene näide ka, vähemalt Astel ise nii ütleb, et kui sul on 2 kilovatine boiler, siis sa võid aastas säästa umbes 500 eurot. Andres tegi kiire arvutus, ütles, kui sa seda 10 aastat teed, siis on 5000 eurot. Rets on ju. See rets. Pistik ise maksab 220 eurot. Meil on olemas poelink siin descriptionis ka. Aga kui sa tunned, et 220 eurot on, see on natukene krõbe, siis ära muretse. Meil on e-poes sooduskood. Kasutage seal sukest sooduskoodi nagu võhkarid ja siis 80 euri kolksti maha saate 140 eurot hinnaga selle. On ka järelmaksu võimalus, kui tunnete, et on liiga krõbe, sest et tegelikult see on täitsa väärt asi, mida teha ikkagi, et raha kokku hoida. Ja sooduskood töötab? Sooduskood töötab, päriselt ka. Jah, võhkaride sooduskood töötab nagu Mishka. No jah, meile jõudis, põhimõtteliselt teile niimoodi, mul sponsor lõi jalaga ukse maha, võttis kõrist kinni ja ütles, Märt, siis ma ütlesin, sorry, ja nüüd on kõik korras, ärge muretsege. Ja. Et ühesõnaga, see on seade, mis aitab teil raha kokku hoida ja meie koodiga aitame meie teil seda seadet ostes raha kokku hoida. See on hea diil, päriselt. Aga aitäh meie sponsorile ja nüüd, nagu enne oli, Andreas Jäägeri bulletid. Ossa kurivaim, Jäägerid oligi sisse või? Jaa. Spetsialist, kriminalist nime taha peituva naise rahvas tegi Threadsi postituse, kus kirjutas tema arvates ebapopulaarse arvamuse, kus oli kirjas, et kindlast laste arvust alates pole enam tegemist inspireeriva suurperega, vaid hoolimatusega laste suhtes. Su laste töö pole teisi kasvatada, oli seal ka kirjas. Ebapopulaarseks seda arvamust kindlasti pidada ei saa, kuna laikide ja kommentaaride arv tõestab vastupidist. Mis mind ajendas aga seda postitust esimeseks bulletiks üldse panema, on austuse inimese erakordselt kõrge enesekindluse esile tõstmiseks. Mul puudub põhjus suurperede vanemate kaitsmiseks, aga uskumatult palju lolle ja enesekeskseid vanemaid on igasugustes peremudelites. Uskumatu enesekindlus, et väita, et selle taga on hoolimatud laste suhtes. Kas spetsialist kriminalist käib kõigil suurperede vanematel järel? Kas naisterahva ebapopulaarne see arvamus vastab tõele või mitte, see info mul siiski puudub. Ja nägin seda ise ka ja see on üks nendes kohtades, kus mina tahan öelda seda, et see on väga tugevalt case by case basis, et not all parents tahtsid öelda. Hashtag not all parents. Et seal on nagu see aspekt, ma saan nagu aru, et sinu laste töö ei ole nagu teisi lapsi hoida.
ma ei tea, ühest küljest ajalooliselt nii on olnud, eks ole, et vanemad lapsed hoiavad nooremaid, jällegi see on selline ajaloo argument, eks ole, et noh, et võib-olla me vanasti tegime valesti asju ka, on ju, ma saan sellest ka aru, aga ma läheneks sellele küll nagu case by case. Ma laiendaks võib-olla seda mõtet, miks ma tõin siia nagu sitad vanemad üldiselt sisse on see, et huvitav kumb on nagu hullem, kas see, et vanem ei tegele isegi mitte ainult oma ainsa lapsega või siis on vanem, kellel on palju lapsi, eks ole, ta tegeleb nendega nii palju, kui on võimalik ja siis samal ajal on ka vaja võib-olla suurematele, väiksematega tegeleda, kuigi ma ikkagi eeldan, et kui ikkagi lapsi saadakse hulgaliselt, et siis on ka selle peale mõeldud ja armastus laste vastu võiks olla nagu see eesmärk, miks lapsi saadakse. Jah, aga ma ei taha olla nagu munn, aga mis number see on, kus perses on siis? See on nagu see koht, aga ma ei mõtle seda pealt tõsiselt. Korduvalt kokku lahku käinud ex-telesaatejuht Brigitte Susanne Hunt ja ex-funk Severinas Severus Snape Birdface Criminal El Grandioso Jakubauskas saavad lapsevanemateks. Kuulused Brigitte rasedusest hakkasid tegelikult levima aprilli alguses. Selle aja jooksul tegi ta sotsiaalmeedias mitmeid vihjeid beebiootusele, kuid ei kinnitanud ringlevaid kuulujutte. Täpsemalt eitas neid. Mul on lugemisega probleeme, aga ma lähen paremaks saate jooksul, ma luban teile. Eelmisel reedel otsustas ta uudise lõpuks avaldada. Minu elu armastus pani ta armsa postituse pealkirjaks. Võhkarite toimetus soovib Eesti skandaalsemale paarile palju õnne ja loodame, et lapse kasvamiseks turvalises ja armastatud peres. Jah, see on kõige olulisem. Jätkame samasuguse algusega. Korduvalt kokku lahku käinud ex-Rannamaja staar ning OnlyFansitar Brita Rannamets ja tema jõusaali hundist kaaslane, stripper ja minu vana tuttav Kristo Rääbis on taaskord eri teid läinud. Oleme õnneks ammu lahus, 6 aega juba või rohkem. Ta pole inimene, keda arvasin olemat, avaldas tõsielu staar. Ta lisas, et tema endine kallim käitus ebaadekvaatselt, aga delikaatse daamina jätab ta täpsustamata kuidas. I am very happy to be free. Sulgedes olen väga rõõmus, et olen vaba toimetas. On Brita muljete seas tujus, et mehe mürakast lahti sai. Arvestes Brita tormilist minevikku on minul isiklikult väga raske leppida selle väitega, et tegu on delikaatse daamiga. Samuti on mul raske leppida sellega, et ma ei tea, mida Kristo Rääbis tegi, mida peab Brita ebaadekvaatseks. Ennustan siiski ilusatele noortele inimestele lähema poole aasta jooksul uuesti armuõnne leidmist ehk saavad lapsegi, tsiteerides tulevast emmet Brigittet. Ja 4. bulletiga, nüüd läheme saatesse ka, et see on siis eellugu siis esimesel teemale. Harju maakohus tunnistas eelmisel teisipäeval Tõnis Sildaru süüdi oma alaealise lapse Kelly Sildaru vara omastamises ja mõistis talle karistuseks 2 aastat vangistust 2-aastase katseajaga. Kohtu hinnangul on Tõnis Sildarule esitatud süüdistus tõendamist leidnud. Lapsevanemana oli Tõnis Sildarul juurdepääs oma alaealise lapse Kelly Sildaru kontole laekunud rahale, mille ta pööras ebaseaduslikult enda, oma lähedaste ja enda kontrolli all olevate kolmandate isikute kasuks. Kelly Sildaru arveldusarvele kantud raha näol oli tegemist alaealise kannatanu varaga, mille ta sai spordi tegemise tulemusena ning mida süüdistatav tema vanemana oleks pidanud haldama kooskõlas perekonnaseaduse sätestatuga ning arvestades vara hea peremeheliku valitsemise põhimõtteid. Tõnis Sildaru seda aga ei teinud ning pööras kannatanu vara enda ja kolmandate isikute kasuks. Süüdistuse kohaselt pööras Tõnis Sildaru tütre vara enda kasuks 1 24 608 euro ulatuses. Kohtuotsuse järgi peab Tõnis Sildaru sellest tagasi maksma üle 200 000. Kohus määras, et tsiviilhagi tagamiseks arestitud MTÜ Kelly ja Henri Sildaru suusaklubi kontol olev raha summas 211 207 eurot jääb arestituks kuni tsiviilhagi täieliku hüvitamiseni. Kelly Sildarule, Tõnis Sildaru ja MTÜ Kelly ja Henri Sildaru poolt. Menetluskuludena mõistis kohus Tõnis Sildarult välja sundraha 2. astme kuriteo toimepanemise eest summas 1419 eurot ning kannatanu Kelly Sildaru menetluskulud summas 95 235 eurot. Tõnis Sildarul kriminaalmenetluse käigus tekkinud kaitsetasu summas 81 183 eurot jättis kohus tema enda kanda. Kurat, sellest, et me jõuame sellest rääkida, me räägimegi sellest nagu ju pikemalt ka, et nagu
ma mäletan, ma rääkisin nagu ette seda, et vaata, need väga paljud inimesed on pannud ennast sellesse positsiooni, et nad on nii tugevalt võtnud Tõnise nagu poole, et nüüd nad peavad hakkama, et ma tõin näite ka, kui Tõnis jääb nüüd mõrvaga vahele, siis on vaja hakata rääkima, et see ohver on täiega süüdi, et ta ära tapeti, on ju. Ja nüüd tuli kohtuotsus ära. Ja lähen kommentaariumisse ja vaatan, et täiesti perses, et nagu ongi, nüüd üritatakse nagu täiega, et et kohtusüsteem sai pihta, siis oli see, et kaebab ju edasi, et siis meil kogu aeg ju tehakse ümber neid asju, on ju, et siis, et nagu inimesed on täiesti veendunud, ei, see oli kohtupläkk ja nüüd järgmises astmes võidab. Ja siis olid need kommentaarid ka, mis on, et nüüd mitte ükski isa enam ei taha oma tütart aidata, ma ei tea, kuidagi tema karjääri jooksul täiesti absurdseid asju oli kommentaariumis nagu, et räme, ikka päris räme, sest et see oli suur kaotus, mitte ainult Tõnisele, kõikidele ta fännidele nagu. Kumma fännidele, siis Tõnise fännidele või? Tõnise fännidele, jah. Aga sa ise ütlesid ka tegelikult, et ega kohus on süüdi praegu ja ikkagi on Kelly ema süüdi, nii et selles mõttes see ei muuda nagu ikkagi arvamust. Ja huvitav asi oli see ka, et mulle kirjutas ka üks inimene, et nagu, aga kus on, küsimus oli, et nagu tema arvates on imelik, et kus on Kelly ema, et miks Kelly ema pildis ei ole? Ja mina ei suuda aru saada, mis vahet selle. No ei ole, Mis siis? Peab olema või? Jah, Kelly ema ei olnud omastamises süüdi või kuidas see siin öeldi. Aga lähme siis selles mõttes sama teemaga edasi ja tegelikult Õhtuleht, Õhtulehe artikkel, aga tegelikult Vikerr hommikus siis küsiti õigusteaduse doktorikraadiga jurist Kärt Pormeistrilt, kes on sotsiaalmeedias tuntud kui tavakodanikust naisterahvas. Et kas otsus on rahuldav? Pormeister kostis, et üldkokkuvõttes ikka. Hinnangu andmisega kohtuotsuse sisule ma ootaks juuni lõpuni, ütles ta, et siis tulevad ka kohtult põhjendused. Kui saatejuht palus lihtsas keeles selgitada, millest Tõnis Sildaru süüdi mõisteti, vastas Pormeister. Lihtsas keeles selles, et ta pani tütre raha tuuri. Minu arvates on nagu imeline. Aitäh, Kärt Pormeister, et sa oled olemas, et kuidas pikka õiguslikku teksti inimkeelde panna. See on nagu super. Pani tütre raha tuuri, kõik saavad aru, väga hea. See näitab ära, et tegu on targa inimesega, et ta suudab rasked asjad selgitada lihtsate sõnadega. Jah, see on oskus, see on päris oskus. Tegelikult ka. Ei, päris ka, ma olen ka nõus. 100% ilma irooniata. Kui seda niimoodi rõhutad, et ilma irooniata, siis see tundub, et see on mega irooniline. Ei, see ei ole üldse irooniline. Mina olen päriselt see ma räägigi, see ei ole üldse irooniline. Kes usub sellesse, et tuleb inimkeeles ikka rääkida, et mul on raske ka mõnda inimestega, kes kujutavad ette, et nad on nii erudeeritud, et panevad lihtsalt näin tullu. Ma lähen nüüd teemast küll kõrval, aga see on, Ants küsis mu käest, et mis asjad on pilved. Ja siis ma nagu mõtlesin, et okei, ma seletan talle, mis asi on pilv. Ja ma seletasin talle ära, mis asi on pilv. Ja siis ta vaatas mulle otsa, umbes nagu, et issil on mingi haigusook peal. Ja siis ma sain aru, et ma rääksin talle just veeaurust ja nagu sellest, et veeaur on kergem ja sellepärast ta tõuseb üles. See on, pilv on lihtsalt veeaur. Et see on nagu, ma nagu panin ka üle selles mõttes. Jah, me kipume tegelikult vanematena võtma päris tihti, ma teen enda käest selles mõttes lapsi nagu võrdsete partneritena ja mina olen terve elu filosofeerinud Melluga ja mul puudub igasugune teadmine, kui palju ta tegelikult on seda filosofeerimist nagu vastu võtnud, aga ta vaatab hästi sellise näoga, nagu ta on nagu mega nagu concentrated ja kuulab ja on väga nagu innis. Ma küsin, et Mellu, kas said seda aru? Okei, siis räägin nagu mingit... Vähemalt on aus! Ja. Aga päris tihti on ka neid olnud hetki, kus päris, et me filosofeerime või siis mina filosofeerin või midagi arutan hästi pikalt, siis küsin, kas sain aru, ja ikka sai. Väga hea, siis räägin edasi, tähtsat juttu. Ma ei mäleta, kuidas meil oli ka mingi point oli selle vihma või millegagi oli see, et kui vihma saab, siis ma ei mäleta, mis ma ütlesin, et jumal pissib või midagi taolist. Okay. Või nutab või mingi siukese asi oli, et ma ei hakka parem selgitama täpselt, mis siin on. Tundub nagu lihtsam lapsele selgitada. Et kujutan ette, et sinu kuradi veeauru jutt tõesti
tapaks ka targema inimese. Jah, juhtub. Hea näide ka. Võib-olla sa mäletad, kunagi tegime võhkrites, oli üks teema, sinises pudelis oli vaja vett. Hono ponjo. Türa, ma lihtsalt seletasin kõik ära. Andy on nagu, türa küll, okei. Fucking insane. Ja. See on nii, jah. Ma olen nagu ants, et minuga tuleb ka rääkida lihtsas keeles. Aga Kärt Pormeister meenutas ka Tõnis Sildaru 2020. aasta tütre vastu esitatud seltsingu hagi. Selles väitis Tõnis, et Kelly sõlmis ema ja isaga seltsilepingu 2007. aastal, kui oli 5-aastane. Tõnise väitel liitus poeg Henri Sildaru seltsinguga aasta hiljem 2008. aastal, olles umbes 2-aastane. Täiesti normaalne. Nice. Väga kõva. Pormeistri sõnul tähendanuks Tõnis Sildaru enda loogika järgi see, et Kelly oli 2019. aastaks 12 aastat pereäri teeninud. Kogu oma lapsepõlve teenib pereäri ja tema kontol oli 2019. aasta alguses napilt enne, kui ta 17 sai veidi üle 6000 euro. Kõik raha oli ära võetud, rääkis Pormeister. Tema sõnul oli eriti kõnekas seltsingu hagis väide, et lastega olevat kokku lepitud, et nad saavad auhinna rahades kumbki 12,5% taskurahaks, kuid hiljem lepiti väidetavalt kokku, et ka laste taskuraha läheb maja ehitamiseks. Aga kelle nimel oli maja? Ainult Tõnis Sildaru nimel. See oli ainult tema ainuomandis, ütles Pormeister. Tema hinnangul muutus Tõnis Sildaru positsioon hiljem vastavalt vajadusele. Kui maja oli tema nimel, sobis see talle, kuid kohtus soovis ta Pormeistri sõnul juba väita, et maja peaks olema kõigi oma. Kui sa faktidele otsa vaatad, siis siin ei ole küsimustki, et Tõnis Sildaru on täielik pätt olnud tütre suhtes, ütles Pormeister. Ja kui Pormeister ütleb niimoodi, et tal on täielik pätt tütre suhtes, siis on ilmselge, et see peab vastama tõele. Jah, ma tahtsin seda sama öelda, sellepärast, et tegu on nagu, et tegu ei ole, nagu Brigitte Susanne Unt kunagi ütles, suvalise inimesega, vaid tegu on, selle inimese on doktorikraad, nagu ta on juuradoktor. Kui juuradoktor julgeb eetris öelda Tõnis Sildaru kohta, et ta on olnud tütrega täielik pätt, siis järelikult on tegu sellise hinnanguga, mis on pädev selles mõttes, et siin ei ole nagu seda, et nüüd Tõnis on kohtusse. Ei anna. Tead, kes veel doktor on? Doktor Alban. Okay. Ja doktor Alban ütles kunagi kuldsed sõna, et it's my life, my life. Nii. Igatahes Pormeister ei nõustunud käsitlusega, nagu oleks Sildarude saga eeskätt vanemate lahkumineku tagajärg, mida kaagutatakse Facebooki kommentaariumites nagu segane, vaata. Segased. Minu arvates see lahkumineku jutt on väga kaval avalikkusega manipuleerimise strateegia olnud. Hästi toiminud. Väga hästi toiminud, ja. Nii hea on ju süüdistada lahkumineku korral naist, et oi, pahad naised on õelad ja lahkumineku korral keeravad käru. Pormeistri sõnul on Sildarude saaga kommentaariumid olnud täis naistevastast viha. Ta lisas, et sarnaseid kommentaare leiab ka Facebooki lehelt, mille nimi on Henri Sildaru ja mis Tõnis Sildaru sõnul kuulub talle. Kui me vaatame fakte, siis sõltumata sellest, kas vanemad olid koos või lahus, Kelly vara oli tuuri pandud, ütles Pormeister. Tema hinnangul oleks Kelly Sildaruga vanemate koospüsimise korral täiskasvanuks saades lõpuks aru saanud, et olukord ei ole normaalne. 2019. aasta alguseks oli isa nimel uhke maja, osa varasid oli suunatud MTÜ-sse ning Kelly enda nimel oli vaid umbes 6000 eurot. Pormeister rääkis ka avalikustatud helifailides, millest Tõnis Sildaru ütleb tütrele, et kõik, mis kuulub vanemale, on vanema surma korral lapse oma. See on jumala vale. Vanem ei pea isegi lapsele pärandama midagi, ütles Pormeister. Kui laps on täiskasvanud ega ole enam vanem ülalpeetav, võib vanem lapse testamendiga varast ilma jätta. Jep. Süüdistuses oli juttu rohkem kui 1 miljonist eurost, kuid kohtus mõisteti Tõnis Sildarult välja veidi üle 200 000 euro. Miks nii? Pormeistri sõnul koondab 1 miljon kokku kõik summad, mis Kellilt ära võeti või kellelegi teisele liikusid. See ei pruugi olla Tõnisele endale, selgitas ta.
Tema sõnul kandis Tõnis Sildaru aastate jooksul tütre kontolt enda kontole üle 400 000 euro, võttis välja 10 000 eurosid sularahas ning raha kanti ka teiste lähedaste kontodele. Lisaks kandis Sildaru pormeistri sõnul algul ise Kelly kontolt sponsorraha MTÜ-sse ja hiljem lasi seda otse MTÜ kontole kanda. MTÜ-s, kui ma viimati vaatasin äriregistrist, oli kokku 300 000 eurot varasid, ütles pormeister. Tema hinnangul ei suuda paljud inimesed eristada sportlikke saavutusi ja lapsevanema tegevust. See ei ole spordilugu. See on ühe lapsevanema ja tema toime pandud väärkohtlemise lugu laste suhtes. See on kõige olulisem asi, mida võiks ka nagu tegelikult need Tõnis Sildaru fännid siis nagu aru saada, et see ei ole nagu spordilugu, see on ühe lapsevanema, ütlen korra veel, see on ühe lapsevanema ja tema toime pandud väärkohtlemise lugu laste suhtes. Tore nii ongi, Jah. Ja pormeistri peamine soovitus lapsevanematele on lihtne. Kui laps hakkab mõnes valdkonnas jõudma tasemele, kus mängus on päris raha, tuleb need kurssi viia, kuidas lapsevaraga seaduslikult ümber käia. Esimene asi, mida ta peab teadma, mida paljud tuleb välja, et ei tea, on see, et lapse vara on ikkagi lapse vara. Easy, ma nagu olengi nagu kommentaariumit vaadanud, et seal on hästi palju just nimelt seda mentaliteeti, et et aga tema oma tütre üles töötas, on ju. Ja siis ongi nagu see, et huvitav, et kas see ongi nagu siis, et kuidas sellest see suhtuma peab, kas see siis tähendab niimoodi, et tegelikult mitte keegi, mõtleme korra ajas tagasi, kõik need suured kuradi, kes praegu on Tõnise poolt, eks ole. Kes võitis suusatamises medaleid? Kas see oli Andrus Veerpalu või see oli Alaver? Andrus Veerpalust räägiti kogu aeg. Tema oli suur kangelane, on ju. Mõtlesin, sa ütlesid, kas Andrus Veerpalu või Andrus Veerpalu isa? Ei. Et kuidagi see treener on praegusel hetkel tõstetud nagu nii kõrgele. Nagu põhimõtteliselt see, kes tegelikult medaleid tõi. Aga ja palun vabandust, võib-olla jälle ebapopulaarne arvamus. Ja see on sellepärast, et Kelly on naine. Sellepärast. Et kui meessportlane võidab medali, siis ta on ikkagi ise, ta on nagu meesraisk, ta on ikkagi ära teinud. Aga Kristina Šmigunni puhul ma ei mäleta seda, et Anatoli Šmigunni oleks esile tõstetud, siis oli ikkagi Kristina Šmigun. Neil ei olnud konflikti. Kui oleks konflikt olnud. Veerpalu ka ei olnud. Et see ei ole võib-olla hea näide, äkki me leiaksime kuskilt ajust, vist ei leia praegu. Aga see on hästi veider, et nüüd millegi pärast on vaja seda Tõnist nagu hullult tõsta, et nagu selles mõttes, aga lõppkokkuvõttes kuradi renni sõitma läks Kelly. Ja mulle meeldib nagu see ka, et aga kui ta lisa ei oleks, siis ta oleks medaleid võitnud. Aga nagu me oleme Andreasega küsinud enne, aga kust te teate seda? Äkki oleks teine treener, äkki oleks rohkem medaleid olnud isegi? Kes teab? Lapsevanema kohustus on suunata oma lapsi selles mõttes neid asju tegema, mida lapsed tahavad teha või milles nad on andekad selles mõttes, et me ei saa nagu võtta kogu seda isa vastutust ära ka isana. Et nagu, et mis Tõnis Sildar oleks peast tegema, et nagu, mul lapsed andekad, ma ei pane neid sportima, sellepärast äkki ma tarvad kunagi tulid või. Ta ju kasvatas neid nagu kuradi tõuhobusid või kuidas seda nagu nimetati. Jah. Et see on hästi kummaline, et sellest ma ei saa aru, et me räägime nüüd selle konflikti puhul ongi nagu see, et tegelikult justkui nagu see sportlane on ei keegi, natuke nagu see vaib. Ja siis teine asi on see ka, ja kusjuures on kõikidele naisterahvastele ka, ma mõtlen seda jumala tõsiselt, meesterahvastele ka, aga rohkem naisterahvastele. Kui teil on esimene kohting, siis hästi sujuvalt minge jutuga selle peale, mis te sellest Sildarude asjast arvate. Küsige seda oma kohtingu, kellega te kohtingul olete. Väga hea viis tuvastada ära esimene punane lipp kohe. Et kui... Ja, aga ta on nii nunnu ju. Kes nüüd nunnu on? See, kes arvab, et Tõnis Sildaru on healane. No, see inimene on lost cause anyway, kes nagu selle järgi võtab. Aga lihtsalt seal on nagu see point, et väga paljudel inimestel on kommentaariumis näha nende suhtumine, et ongi, et kui isa on treeninud last, siis justkui nagu kogu see raha peaks olema isa oma. Ja see on hästi kummaline.
see on hästi kummaline, et nagu kui palju siis, et kuidas me siis jagame seda protsenti või mis asi see on, lõppkokkuvõttes, kui laps käib ja võidab medalit, siis sorry, aga see on lapse raha. Ja see on ka, et nagu, see on see asi, et see on nagu, kuidas ma ütlen, see peaks olema siis lapse vanemal, kes otsustab olla treener, see peaks olema talle nagu kohe teada, mis on see, millele tegelikult ju Kärt ka viitab siin, eks ole, tegelikult, et tasuks ennast nagu kurssi viia. Sest et ma olen seda ka need inimesed hakkavad rääkima, treeneri tasu on nii palju ja nii palju. Okei, aga kas neil oli omavahel tehtud nagu see, et isa võtab tasu? Tegelikult ju ei olnud. Siis see vara on lapse oma, mitte isa oma. Et seal ongi... Ta teeb praegu Henriga sama asja tegelikult ju. Jep. Nagu... Ja Henry on kas ära tinistatud või on see lihtsalt järgmine Kelly tulemas, kes teab, aga praegusel hetkel küll jah, et tundub, et käib sama asi vist. Tõnisel on veel üks laps tulemas, et alt. Nüüd 3. on ka võimalik veel suudetakse teha. Lapsed tulevadki sealt alt. Alrighty. Igatahes Kärt Pormeister pidas absurdseks mõtet, et 5-aastase ja 2-aastase lapsega saaks sisuliselt kokku leppida, kuidas enda teenitud raha kasutatakse. Ma mõtlesin ka, et mul tegelikult Tommi ja Milluga peaks tegelikult praegu arutama asjad läbi. Praegu on kõige parem aeg teha lepinguid. Millu on 3 ja 6, et PM, võib-olla natuke liiga vanad isegi, Tõnise loogika järgi. Tähendab, ma ei tea, mõni laps on väga tark ikkagi ka, et ma arvan, et 2-aastasega ikkagi tasub. Kurat, ma mõtlen selle peale, ma küsin Oskari käest, et kuule, kas omletti tahad? Ei, tahan. Ja tundub täiesti küps inimene, et lepingut sõlmida. Ei, absoluutselt. Nad on väga sellis mõttes nagu... Hea küll. Igatahes fantastiline, ütles Pormeister. Minu 6-aastane ka ütleb, et võta kõik mu taskuraha, et me saaks osta maja või minna reisile, ütles ta irooniliselt. Ma usun, et kui ma koguks raha endale, võtaks järgmised 12 aastat, siis ta täisealiseks saades ei oleks enam nii õnnelik sellele. No shit, on ju. Ja võtame kähku veel Kelly lõppu veel ühe Postimees ka, kus taaskord Kärt Pormeister on jutustama pistetud. Ja siin on tekst, kuigi Tõnis Sildaru pole otsust edasi kaevanud, usub Pormeister, et ta teeb seda, sest ta keeldus oportuniteedist. Lisaks tunnetab Pormeister, tundub, et Pormeister on tunnetaja Pormeister. Et kohtus kaotamisest võidakse teha järjekordne õe ja venna vastasseis. Minult on palju küsitud, miks seisis Henri Sildaru maakohtu otsuse kuulutamise ajal isa Tõnise kõrval süüpingis. Sorry, aga minu on nagu nii naljakas, et on üks kõrvaline isek nimega Kärt Pormeister ja inimesed küsivad tema käest asja. Minult ei ole mitte keegi kord küsinud seda tegelikult. Ei, aga ma saan aru, ta on... see nimekiri, vaata see nimekiri asjades, millest sina pädev oled, see on üsna lühike. True. Sa oled vähemalt sportlik inimene, mina olen lihtsalt kott sitta. Märt. Jah. Sa ei ole piisavalt suur, et sind kotiks saaks nimetada. True. Aga see mõttes, et miks seisi Henri Sildaru maakohta otsuse kuulutusmeel ajal isa Tõnise kõrval süüpingis? See oli crazy, kui ma nägin seda. Nii veider, miks vittu te olete samades riietes, seisate seal veel? Same clothes. See oli ka, ma ei olnud jõudnud isegi näha seda, et küsimust, et miks Henri seal on või kuskil, mul oli ka nagu, et miks sa seal oled? Ta ei saa lasta poega liiga kaugele endast. Et nagu ikka mega veider oli see, jah. Ja see ongi need, ehk milles Henrit süüdistatakse ja miks ta on nagu kohtualune seal saalis otsust kuulas. Ja siis Pormeister vastab ise. Siin tuleb mängu fakt, et 2024. aasta novembris pandi äsja täisealiseks saanud Henri selle sama kohtu all olnud MTÜ juhatuse liikmeks. Ma ei kujuta ette, miks otsustati noor sportlane panna sellisesse olukorda, et tema peab nüüd just selle kohtu all oleva MTÜ juhatusse minema. Majandusaasta aruannete järgi pole sinna MTÜ-sse pärast 2019. aastat sponsorrahasid või muid toetusi laekunud. See tähendab, et Henri enda sponsorrahad sinna MTÜ-sse ei liigu. Henri Sildaru sponsorrahad liiguvad tõenäoliselt hoopis MTÜ-sse Paeokka, kuhu näiteks Urmas Sõõrumaa kutsus rahvast üles Henri Sildarule sportimiseks annetusi tegema. Selle juhatuses aga Henrit pole, on vaid Tõnise isa Kalev Sildaru ja vend Meelis Sildaru.
Pormeistri sõnul on MTÜ tegelik kasusaaja Kalev Sildaru. Tegelikult on Madis. Tegelikult on Madis, mitte Meelis, aga... Ütlesid Meelis või? Jah. No ma... Loed Madis, ütled Meelis, aga need on... Kui mina ütlen Madis, sina ütled Meelis. Madis, Meelis! Iga mõtlev inimene... Iga mõtlev inimene peaks endalt küsima, miks pandi Henri Sildaru just selle MTÜ juhatusse, mille vastu Kelly Sildaru esitas juba aastaid tagasi tsiviilhagi? Miks pole Henri Sildaru selle MTÜ juhatuse liige, kuhu täna tema spordiks mõeldud annetusi ja toetusi kogutakse, ütleb pormeister? No, täis persest, no see ongi, see on lihtsalt see... ikka kõik lahti ja kirjutab meile kõik nagu lihtsate sõnadega ära nagu. Seal ongi lihtsalt ei midagi muud. Paneme Henri sinna kuradi juhatusse, et siis on Kelly nagu Henri vastu sõja, see ongi nagu ma ei tea, täiesti haige. Fucking hell, huvitav, kui palju Henri saab sõimu isa käest. Vaata mäletad, seal oli häda oli, et Kellil oli 30 000 jälgijat, on ja mina et Henril oli palju vähem praegu, oota ma korra kiiresti vaatan. Henri Sildaru, 38 000 followeri, see on ju mitte midagi, see on tükk sitta, see on ju maailma, mõtle kui palju sellel teisel vennal on. 4 miljonit, 38 000 või? Kas saab iga päev sellest sõimata ka või? Jep. Kuule, oota, enne kui lähme edasi, siis tegelikult üks oluline asi on väär rääkida. Meil on väikene probleem. Võhkuritel tuleb suveshow, mille pealkiri on Tagasi algallika juurde ja see toimub Genialistide klubis, sellepärast, et Genialistide klubis sai Võhkuride alguse, esimesed saated me tegime seal, by the way. Ja see 24. juuli on ja algab 19.00. Aga milles on probleem? Probleem on selles, et me panime paar päeva tagasi need Patreoni müüki ja 85% piletitest on müüdud. Seega, ma ei tea, kui te seda kuulete, siis link on selles mõttes YouTube'is seal descriptioni all, nagu öeldakse, et mine vajuta peale ja soeta endale pilet. Äkki saad, aga jah, see on see, mis tegelikult toimus, on päris pöörane, et põhimõtteliselt paari päevaga müüsime show peaaegu välja. Et tšeki üle ja vaata, äkki saad tulla punti meie juurde Tartusse. Ja mis naljakas oli? Veel üks naljakas selle asja juurde. See on see, kui ma näen vaata, kus pileteid ostetakse. Ja siis, kui me selle müüki panime, siis okei, Tartu vaata, et nad äkki Tartus, vaat inimesi on nagu Tartus vähem, et võib-olla nii kiiresti ei välja nagu, et ma arvasin, et Tartu ostjaid oli seal mingisugune 5 või 6%. Seal on Tallinn, seal on Melbourne, seal oli, ma ei tea, mis igasuguseid asju oli seal, Viljandid, kõik asjad. Jaa, aga see tekitabki selle küsimuse, et kuidas osad inimesed ütlevad seda, et Tallinn on parem kui Tartu. Aga siis seletage ära, kuidas on võimalik, et tartlased, et nagu Tallinnast nii kohe nagu inimesed on Tartusse tulema. Ja see oli ka huvitavaks, siis mäletan, kui me tegime selle Gala-show Tallinnas, siis tegin Instagramis küsimuse, et kui me tuleksime Tartusse, et kas sa nagu tuleksid show'le või siis ma ei mäleta. Seal on mingi 70 või 80 inimest oli vastanud, et jah, kohe tuleks. Okei. No need vastajad olid ise Tallinnast. Ja ma tuleks Tartusse ka, jah? Ei, aga lihtsalt see huvitav, et ma absoluutselt kindlasti ei hakka nagu tartlastega, tartlasi nuhtlema, ei, Tartu on nagu maailma parim koht, tartlased on maailma toredamad inimesed, on ja, aga tundub, et tallinlased ja Melbourne'id ja viljandlased on ka. Jah, tuleb välja, et ei olegi, et Tartu ei ole parem kui Tallinn ega vastupidi. Igal pool on äge. Jah. Lihtsalt meie peame seal olla. Nii on, jah. Aga ma ei tea, rääksime Sildarude asi ära, räägime, tülid ei ole veel lõppenud. Tülisid on veel. Mul oli see, kuidas see öeldakse, et ma ei tea, ja sa hakkad rääkima. Mida sa ei tea? Mida sa ei tea? Midagi. Aga nagu ma ütlesin, tülisid on veel ja tüli on ka Katrin Lusti ja Vootele päi vahel. Ja see tüli on jõudnud kohtusse ja tegu on artikliga, mida Võhkarid on ka nagu enne rääkinud. See oli see, kus Vootele päi olevat olnud purjus, olevat aelenud ühes Tartu lokaalis ja olevat ajanud mingile mehele kättpüksi. Fun. Rääksime sellest Patreonis, ma mäletan, jah. Ja siis sellest tõstatus nagu teema, et nagu Katrin Lust tõstatas selle teema, et kas see ei ole julgeolekuoht, viidates sellele, et kas see ei ole julgeolekuoht see, kui nii kõrgel kohal nagu Vootele päi, et ikkagi nõunik, et on homoseksuaal. Kas see ei ole julgeolekuoht?
see toon oli jah, et paljud meist ikkagi nägid seal homofoobset tooni, mida vist Katrin Lust ise ei ole tunnistanud, aga kõrvalvaatajatele see mulje nagu jäi. Aga jah, räägi siis Vootele Päi postitusest Facebookis. Jah, Vootele kirjutas Facebooki. Kirjutas niimoodi, et Lust ja lillapidu ning anyway, Lust ja lillapidu ning muidugi tekib mõistlikul inimese põhjendatud küsimus, miks ma seda asja lihtsalt rahule ei jätnud, miks minna Lusti ja Postimehe vastu kohtusse. Kujutage ette, et küsite AI-lt enda kohta ja üks esimesi vasteid on see, et olete kedagi vastu tahtmist kuskil kabistanud, mis on ühemõtteliselt vale. Seda maailmas, kus AI põhistest taustakontrollist on samas baashügieen, kus seda võivad teha kõik mu tänased ja tulevased koostööpartnerid, võimalikult tööandjad, eriti inimesed välisriikides, kelle pole õrna aimugi meie meediaruumist ning Lusti kuu-uuri positsioneeringust selles. Ühe lõiguga niukitakse terve Lusti business nagu lihtsalt, et see annab nagu nii filigraanselt on see sõnastatud, mis ongi nagu see, et meie meediaruum ja Lusti positsioneering selles meediamaastikul, mis on kuskil fucking down the gutter. Aga jätkab. Seega ei ole see minu jaoks lihtsalt mingi ego ja moraalse kahju, vaid jätkuvast maine kahjust tingitud otsese võimaliku majandusliku kahju küsimus, mis tõttu ongi mu taotlus olnud ja on jätkuvalt mullu suvel avaldatud rõve artikkel lihtsalt kustutada. Alustuseks palusin anonüümse allika subjektiivsel eksitaval hinnangul põhineva artikli eemaldamist ikka otse Postimehelt. Asjata. Seejärel oli neil hagi esitamisest aega pool aastat, et järele mõelda. Asjata. Eks antud pealkiri ning kuuldavasti artikkel selle taga on omamoodi kinnituseks, et ei Postimees ega Elu24 ega ka selle peatoimetaja Lust ei saa jätkuvalt aru, mille üle päriselt arutatakse. Arutame, mis on avalik huvi avaldada anonüümse kolmanda tunnistaja hinnangulisi väiteid. Stiilis ma olin häiritud, mis selgelt annavad inimese kohta kellegi kõrvalise võimalik, et mis tahes poliitilistest või isiklikest motiividest ajendatud väärtushinnangu, antud ju eksitava nii tavainimese tunnetuses kui ka tehisintellektile. Tegelikult arutame ka, kas anonüümsel hinnangulisel vihjel põhinev artikli kontekstis sulgudes minu isiku suhtes tõstatada muuhulgas küsimus, et kas seksuaalvähemuse tervikuna on vastutavates riiklikes ametites kuidagi suurem julgeolekurisk. Eilne kohtumine näitas, et igasugune ühisosa arusaamades puudub. Elu24 tänane kajastus näitab omakorda, et minu karakteri retsimine jätkub. Lisaks võtavad ette ka mu advokaadi. Pole kahtluski, et Lust lüpsab seda kaasust maksimaalselt. Kas ja mis hinnaga ta seda teeb ning kas või kuidas keegi millestki, kui üldse aru on saanud, annavad osapooltele ehk aru, aeg ja kohtusüsteem. Seniks võtame ka vett vahele. Võruvett. Võluvett. Selle ma lisasin ise, see ei ole võtteles. Et üldiselt tema nagu mure on nagu arusaadav. Minul on muidugi see küsimus, et minu esmane küsimus on kohe, et okei, kui see artikkel kustutatakse, aga kui see mingis kuradi datasetis sees on, siis on perses. Sama mõte oli mul ka, et see sealt kaob ära, siis damage is done ju. Kõik see muud räni on ka ju alles ju. Aga sellegi poolest see on väga hea ja tegelikult see võib mõnes mõttes olla nagu, vähemalt mina seda niimoodi näen, et esitada see küsimus, et mis on see avalik huvi, ja taaskord hästi oluline on rääkida sellest ka, et see ei ole avalik huvi, et avalikkuse huvi, aga avalik huvi, et kas see on avalikkuse huvides lasta välja mingisuguse kolmanda osapoole täiesti subjektiivne hinnang mingisugusele sellisele olukorrale. See on väga hea küsimus. Okei, aga kas me saame seda küsida ka podcastide kohta või? Kui kellegi ei meeldi minupoolne nägemus mingisugusest asjast. Et see teistpidi on nagu väga ohtlik pretsedent ju. Ma ei usu seda, sellepärast, et kui sina midagi sellist tõlgendad, vaata, siis ongi see, sa nagu tiražeerid nagu seda ise, on ju. Meie tiražeerime võhkareid ise. Aga see, et keegi anonüümne inimene kirjutab Elu24-le, mina isiklikult olin häiritud ja siis see lükatakse pealkirjaks kohe,
ma arvan, et need ei ole võrreldavad. Selles mõttes ma saan nagu Vootele päi nagu probleemist aru ja noh, et ma näen, et nagu ikkagi nagu mõtlev inimene on nagu selles mõttes tema taga ja ta nagu saab aru, aga eks ta ole, et eks siin läheb aega kindlasti, ma kujutan ette, et mingi aasta aja pärast me räägime uuesti sellest, on ju. Võib-olla küll, jah. Ju siukest juba aeglaselt. Eriti kui vastaspool aru ei saa. Aga noh, kommentaarium on ikka see, mis nagu tegelikult toob naeratuse meie kõigi nägudele. See on nagu treetsis, vaata, kui sa lähed treetsi, postitus, okei, lähen kommentaariumisse, okei, now we're talking. Et ma armastan, kui vanad sõbrannad leiavad teineteist Vootele päi kommentaariumist. Ja sõbrannad on jutumärkides. Aga seal, ma mõtlesin, tead, ma teen sellise asja, et Katrin Lust ja Mallukas on natuke sarnased. Küsin, et mis sa mõtled sellega? Küsi. Ma tunnen, et härra Legrand juba hakkab storyt tegema, aga enne kui ta jõuab selle valmis teha, mida sa mõtled sellega? Ei, ma mõtlen selles suhtes, et nad on mõlemad ikkagi armastatud inimesed mingi kindla kontingendi poolt. Mõlemal on suur, mulle vähemalt tundub, et mõlemal on suur nagu austajate arv, eks ole. Nad on väga vastuolulised mõlemad ja nad mingitel hetkedel vahepeal flipivad ära ja siis panevad hullu. See kompotti võib öelda, et siis nad on ka Putiniga sarnast. No, ma selles mõttes mõtlen, meie kõigiga. Okei, et ega nali kõrvale, et nad on ju tegelikult mõlemad on oma kohas populaarsed, ei ole? Kindlasti, muidugi. Nad on lihtsalt nagu vastasleer selles mõttes. Aga see on naljakas, et nagu Mallu-Mariann Reimann Legrand, fantastiline nimi by the way, lendas siis nagu kommentaariumisse nagu aatom pomm ja kirjutas Lustisse imesta, millal ta ükskord lahti lastakse. Ja siis okse emoji vist, ma ei tea. Katrin Lust tuli kohe punti sinna Vootele kommentaariumisse. Nii heasoovlik inimene tundud ja üldse mitte kiusaja. Ja siis white power märk või? See on okei emoji. Okay. Malju kirjutas, et Katrin Lust, musu. Me kõik teame, mis taktikepi all sa töötajaid kohtled, seega see jutt jätta heaga omale või häirib mu kommentaar sind seetõttu, et sa mind ei saa kiusata, sest I don't give two shits about you. Smiley face. Ma räägin, see on nii tore. Siis see lisab. See lisab veel. PS, kas sa läksid siis lõpuks Oliveri juurde tagasi ta sõbra juurest või siiani oled ula peal? Ära nüüd kohtusse anna, su mees ise kurtis mulle. Winky face smile. Katrin Last kirjutas, õnneks liigub sinu kohta, eks Maljule, õnneks liigub sinu kohta ka hulgas saunajutte ja ole selle pärast kohe mureta, smile. Kiusata saab kõiki, ehe näide sellest oledki sina. Väga palju intelligentset vestlust, jätkame. Siis ta lisas juurde, Mallu-Mariann Reimann Legrand, päris rasvased väited. Vaata, et sa korralikult ikka tõendeid kogud selle kohta, mis sa avalikult välja ütled, mitte ei esita kellegi suusõnalist loba. Ma sinuga rohkem vestelda ei suuda, sest iga kord, kui ma su nime kuulen, siis mul hakkab midagi sinna kanti, see on jälle see märk. Mallu-Mariann Reimann Legrand. Katrin Last. Kas ma pean vestlused Oliveriga siia üles riputama või mis asitõendeid soovid täpsemalt, mida ma koguma peaks? Küsimärk, smile, pilte sinust Egertiga, küsimärk, üldse oli see klikk. Täiesti perses. Katrin Last kirjutab, Mallu-Mariann Reimann Legrand. Sa provotseerid enda meelest hiilgavalt, aga tegelikult oled sa südames üks kartlik tegelane, kes käib nõia juures suurest hirmust küsimas nõu, ka su isiklikud saladused võivad välja ujuda ja kõigile teada saada. Saada oma Tomile või Legrantile või kuidas sa teda kutsud, tervisi. Vanasti ta ikka kirjutas palju. Huvitav, kas tal on need vestlused alles või on minuga suhtluse ära kustutanud? Rohkem ma tasuta siin seda loba edasi ajada ei soovi, tuleb ikka raha eest blogisse panna, nagu sina teiste eludega teed. Käed, hands up ja smiling face. Nagu mida vittu? Ja kusjuures, nagu sorry, aga sellel on täpselt see vibe, et ma saan aru, et Märten on mulle ka kirjutanud, et see on nagu see yes and, et mis siis, et see on nagu see, seal on veits nagu see vibe, et mina nikkusin temaga enne
Sure, mis siis? Nagu, who the fuck cares? Ma ei tea, täiesti arusaamatu. Mallu Marianne Draymond-Legrand kirjutas, et Katrin Last, oi, keegi läks vist pingesse, smile. Nõiajuttude kohta ei oska muud öelda, kui küsida, et kas sa oled alustanud varahommikuse joomisega või mis sun bluud sajad täpsemalt. Musule võin tervisi saata küll, sina saada oma peiksidele ja abikaasale kah inglimärk ja süda. Ja see äkki mitte kuskilt lendab sisse Kristina Pärtelpoeg, kes kirjutab, Katrin Last, mulle meeldib, kuidas sa kogu aeg kutsud kõiki teisi kiusajateks, aga tegelikult oled ise number 1 bulli. Nii et ainult sisukad vestlused, millest kujunes välja 28. mail uus skandaal. Siis lendas Kuuria, jah, see on Kuuria, oli enne. Ei, võib-olla sa hääldad valesti. Kuidas sa tahad, Kuuria või? Kuuria! See oli Kuuria postitus ja seal oli kirjas niimoodi. Ja siis me jõuame kohe sinna, kuidas see Vootele päige veel seotud on. Katrin Lust kirjutas Kuurias 28. mai. Päris mitu inimest on küsinud, kas see Triin Palmipuu, kes Vootele päipostituste juures minu osas ilkuvalt sõna võtab, on Postimehe töötaja. Enne kui ma jätkan, ma tahan öelda, et kes iganes on kirjutanud Katrin Lustile ja küsinud, kas see Triin Palmipuu Postimehes töötab, guugelda. Kord, tee väike guugeldus. Et ära ole Eleri Reinart küsides, et kas Andreas, kas sina teed võhkareid? Ei, teine Andreas Jääger. Et nagu guugeldamine on populaarne, proovime. Vootele kasutab AI-d selle jaoks. Ma siiamaani mõtlen, et sa oleks võinud Eleri Reinartile vastata ja öelda talle, et noh, et kas sina oled see, kes teeb võhkaride podcasti, siis oleks võinud lihtsalt vastata. Tead, ütlen ausalt, ma ei tea, ma üritan seda meile selgitada. Jah, on aega mulle veits. Aga Kuuria siis jätkab, et jah, on küll, tegelikult pole see kaugeltki esimesest korda. Mulle on saadetud tema kommentaare minu suunas juba mitmeid aastaid, küll Virginia Woolf gruppidest ja mujalt. Olen siiani vait olnud, aga seekord mõtlesin, et jagan siiski tausta. Ma arvan, et see on väga hea mõte, aitäh. Päris palju inimesi pöördub minu poole seoses töökiusuga. Need on keerulised lood, kus inimene tahab rääkida, aga peab samal ajal oma töökohta säilitama ja nii edasi. Tegelikult olen aga ise tihti nendega samas paadis. Kuidas käituda kolleegiga, kes istub sinuga samas ruumis ja teretab sind suure sooja naeratusega, aga samal ajal kommenteerib avalikult mind neti avarustes ja räägib töö juures pidevalt taga. Jälle, jään korras seisma selles mõttes, aga sellega ma saan aru, et see on tegelikult päris raske situatsioon, kui ongi mingisugune kolleeg. Tšau Märt, la ja siis käib selja taga, türa see Märt on munn. Jah, ma mõtlen seda, kirjutan ka pealt Märta munn. Et nagu, kui me nagu koos töötaks, on ju, ja keegi minu kohta niimoodi, siis noh, ma selles mõttes mina võtaks jutule. Kuule, tule siia, räägime. Prooviks vähemalt, on ju. Teine asi, kui mina seda, ma ei tea, kuskil väga selgelt mulle mingi inimene ei meeldi, on ju, töö juures. Sest et olgem ausad, see on väga suur meediamaja, et noh, see on tõenäoline, et seal on sellised ideoloogilised konfliktid, on ju. Me ei teretaks seda ilmselt. Veel vähem naerataks. Ma võib-olla, kui mööda kõnniks ja pilgud kohtuks, siis ma küsiks, vahid raisk! Et võib-olla midagi sellist. Aga jah, see, et noh, iseenesest probleemi püstitus on nagu toimiv. Ma mõtlen ka, et ma ikkagi selles mõttes jään nagu ikkagi nagu lusti poole, et ma ei tahaks nagu nüüd süüdistada siis nagu selles mõttes ohvrit, keda taga räägitakse, on ju, et teeme nii, et see vastab tõele, et lusti räägitakse taga selja taga, aga samas tšau Katrin, kind of vibes, on ju. Et no ma saan aru, et see ei ole nagu tõesti nagu ilus, on ju. Teine, noh, aga nüüd mängime korra seda teist asja, et noh, kui tegelikult see on nagu süstemaatiliselt toimunud aastaid, et siis seal on võimalus selle inimesega selles mõttes rääkida, et jääme selle juurde, et teine on pahalane, et siis te ise see esimene samm ja nagu räägi. Jah, et iseenesest nagu, eks see eetiline viis läheneda oleks tegelikult, noh, kõige eetilisem viis läheneda oleks nagu see, et jalaga näkku.
ma mõtlesin selle peale, pigem mitte. Et kõige eetilisem viis läheneda oleks see, et tegelikult tõstan 20 üles, ütleks, et võib-olla see on see, et kui ta siin süüdistab seda Triin Palmipuud selles on ju, et siis kuna te töötate ühes meediamajas, siis avalikult võiks vältida selliseid asju tegelikult. Et siin ei ole see ka, et minu sotsiaalmeedia, minu isiklik ruum. Jaa, aga sa oled seal tööl. Te töötad ühes, et siin on nagu ma väldiks sa mõtled, et Triin Palmipuu võiks vältida, on ju? Jah, et ta võiks mitte avalikult kommenteerida, kritiseerida inimest niimoodi, kellega ta koos töötab. Ja. Aga see kõige huvitavam ongi see, et Triin Palmipuu oli kirjutanud sinna Vootele postitusele, mida me just nagu käsitlesime, kirjutanud kommentaari. Nii neutraalne pealkiri Tiim Vootele. Et see ei tundu mulle nagu väga selline nagu hirmus rünnak praegu Katrin Lusti vastu, et nagu see asi pani siis Katrin Lustil nagu tuletas kõik asjad meelde, mis Triin Palmipuu kuskil on öelnud või teinud ja siis pani vist nagu selle huugama selle, sest see ei ole praegu selles mõttes kuritegu niimoodi öelda. Ei ole, absoluutselt. Vaata, siin ongi see probleem, mis on Lusti probleem. Vaata, Lustil on tihti peale, vaata, ta on kuskilt välja lugenud, et see asi käib nagu minu kohta, on ju. Ja siis on vaja nagu aju ragistada, et on või? Ma olen korduvalt rääkinud sellest enda konfliktist Katrin Lustiga, mis oli mingi sotsiaalmeedia piltide koha pealt ja nagu kogu see teema, eks ole. Minul on olnud temaga konflikt. Sellel inimesel on patoloogiline probleem minu arvates sellest, et ta ei saa mingitest asjadest aru, mida ta on ise valesti teinud. Ja mulle tundub, et tal on väga sügav probleem sellega, et kui ta loeb kuskilt mingi asja välja ja teeb sellest mingi järelduse, seda järeldust sa tal enam käest, sa ei veena ümber seda inimest enam. Et selles mõttes see minu näide hästi lühidalt võtan kokku. Postitasin pildi Varro Vooglaiust, kes jõi õlut kuskil netiavaruses oli pilt, ma lihtsalt tweetisin seda sama pilti. Siis tehti uudis sellest, kuidas ta pärast sõitis rattaga ära, siis tõstatati küsimus, kas ta sõitis joobes olekus ja Katrin Lust oli minu sotsiaalmeedias seda pilti näinud, minu Twitterist oli seda pilti näinud ja postitas, tegi sellest kuvatõmmise ja postitas selle vist Facebooki ja siis ütles, et mina olen pildistanud Varro Vooglaidu. Lihtsalt ütlen vahele, see inimene on ajakirjanik praegu enda arvates. Lihtsalt järeldas, et see oli minu foto, see ei olnud minu foto. Ja siis ma tegin sellest postitusest kuvatõmmise ise, mida Katrin Lust tegi ja siis andsin mõista, et halloo, täiesti jutt on ju. Ja siis tema heitis mulle seda ette, et miks mina teen teiste inimeste sotsiaalmeedia kontodes kuvatõmmist ilma luba küsimata. Motherfucker, sa tegid minu Twitterist kuvatõmmise ja postitasid selle. Millest me räägime praegu? Ja kui sellele tähelepanu juhtida, siis see completely, totally ignored. Ja siis ta ütles mulle veel seda ka, võttis minu profiili pealt, et ma töötan, et ma õpin Viljandi Kultuuriakadeemias ja siis ütles, et teile õpetatakse seal teiste inimeste, ühesõnaga, ta ründas mu kooli ka nagu, what the fuck? Et nagu see inimene ei ole mitte ühelgi nagu sellises konflikti olukorras kunagi jätnud mõistliku inimese muljet. Ja selles ka minu väga suur nagu meelestatus, mis on nagu Lusti vastu tegelikult. Et siin ka oma nendes postitustes, mida nagu Lust teeb, need on nii tühjad. Need on nii tühjad ja need on nii, ma ei oska öelda. Ta ei ole ajakirjanik, ma ei oska nagu ma olen hädas selle kirjeldamisega. Et siin on täpselt samamoodi nii neutraalne pealkiri Tiim Vootele ja nüüd tal on see jumps peast Triin Palmipuu on absoluutselt 100% minu vastu kogu aeg, nevertheless ja siis hakkab raiuma ja siis ta näeb seal ka rünnakut enda pihta ja see on kuidas see inimene minu arvates funktsioneerib. Ja see oligi veel seda, kui Tiim Vootele oli ära kirjutatud Triin Palmipuu poolt. Tiim Palmipuu poolt Triin Vootele. Siis Katrin Lust kirjutas Triin Palmipuule, et aga õnneks sinu pealkirjad naistekas on kõik tasakaalutkad. Vau! Tegelikult on täpselt nii, et
mulle meeldib lihtsalt, pange hullu, te olete tublid kõik. Triin Palmipuu kirjutas, ma absoluutselt ei arva, et peaksin ennast kuidagi vabandama või õigustama. Kui midagi teisiti mõtlen, kui sina ja see on okei, mis järgmiseks muidu? Peaksin toetama sama jalkameeskonda või mis sporditoimetus, sest muidu proovivad nad ka mind suvalises kohas pisendada või alandada. Küsimärk. Ja siis Katrin Luss kirjutas, ainus, kes pisendab ja alandab, oled kahjuks sina ise, kes sa mind erinevates Facebooki gruppides juba aastaid maha teed ja mind töö juures lakkamatult taga räägid ja minu elu 24 kolleege hellitavalt elukateks kutsud ja nii edasi. Ja mina lihtsalt praegu esimest korda vastasin sinu sõnavõtule. Ma mõtlesin selle elukate asjale. Korra nagu mõtlesin, et okei, üsna ineta on. Sa hakkasin mõtlema, oota. Asja nimi on elu 24 ju. Et kui minu nimi, kui mina töötaksin näiteks Kiisu 24 siis kutsutakse meid ju kiisukesteks, on ju? Või kiisudeks, jah? Kiisud. Elukad. Elu 24 on nagu elukad. Noh, naistekas, naiste, mis iganes, oleks ju nagu naistekad, elukad, elu, jah, võib-olla, ja kad. Aga see võib täiesti vabalt olla mingi in-house nickname, on ju. Ja nüüd, absoluutselt, jällegi tõstan käed üles. See võib olla halvustav ka. Kes teab? Ei, absoluutselt. Aga lihtsalt, et see variant on olemas, et nagu etümoloogia on täiesti selgitatav, et miks neid elukateks kutsutakse. Ja teine asi on see ka, et ma ei tea, minul isiklikult tekib siin küll nüüd nagu see koht, et okei, kas see ei ole nüüd selline asi, mida peaks nagu majasiseselt lahendama sellist konflikti, sest et praegusel hetkel... Kui see häirib, jah. Et praegusel hetkel minnakse avalikult nagu, pestakse musta pesu nagu avalikult, on ju. Ma ei tea, natuke huvitav. Võhkarikkad. Nii. Võhkarid. Okei, võtame siis selle. Postimees on nagu iga teine asutus. Mina olen selles asutuses tundnud isiklikult tasandil hulga kiusu inimeste poolt, kes on ajakirjanik kõrget hinnatud. Kas ma lugesin seda või? Ei lugenud. Aga kolleegi alaselt käituda ei oska. Ja samas ma leian, et seda ei pea ka vaikimisi pealt vaatama, vaid kui sa töötad inimestega samas ruumis, siis on ka tarvis töövälisel ajal avalikus ruumis säilitada mingi elementaarne viisakus. Ja seda ka siis, kui sa südames oled tiimvootele ja ihkad kolleegile ja tööandjale kohtust kaotust. No see on hästi loaded. See on, väga loaded. Et töövälisel ajal avalikus ruumis säilitada mingi elementaarne viisakus, punkt, kõik. Aga siin on see, et elementaarne viisakus ja siis ta lisab siia juurde nagu hästi suure sellise pagasi otsa, et nagu, ma ei tea, ole siis ise parem, aga ei ole ju praegu. PS, kas pole mitte nunnu ja ilus, kui samas ruumis töötavad kolleegid teisest osakonnast kutsuvad näiteks elu 24 töötajaid elukateks? See on nii nunnu, eks. Ainus võimalus sellele vastu hakata ongi suu lahti teha. Aga siis tee seda töö juures ka, ma ei tea, kas ta ei ole teinud. Siis praegusel hetkel ta teeb suu lahti ja räägib sellest avalikus ruumis ja palun vabandust, aga see on jumala võimalik, et ta ju valetab praegu. Et ma ju ei saa uskuda lihtsalt, seepärast kui Katrin Luss midagi ütleb, siis on lihtsalt okei, selge, ei usu veel, aga mõte on õhku visatud. Ja teine asi on see, nagu sa ütled, et ta on väga armastatud mingisuguse inimgrupi poolt, eks ole, et sellel inimesel on nagu väga suur vastutus. Et ma ei tea, mina nagu naljalt ei lenda mingisugusele teisele avaliku elu tegelasele peale ilma, et mul oleks nagu läbi mõeldud, sellepärast, et ka minul on teatav audients, sinul täpselt samamoodi, et ma ei saa lihtsalt kuivalt peale lennata nagu, et pohjolona, sellepärast, et minu audientsis on inimesi, kes tõenäoliselt ei ole päris kirkad. Nagu, ja nad võivad hakata lihtsalt inimesele peale lennata. Tegelikult või? Kuulajad on küll kõik väga haritud ja toredad inimesed. Ma ei tea, kes sinu audientsiga lood on. No minu audientsis, mul on hea näide. Mul on olnud inimene, kes on kirjutanud, ma kritiseerisin Lauri Pedaja seda endist elukaaslast. Tean jah, seda nagu jah. Ja siis keegi kirjutas Laurile, et ma ütlesin, ja kusjuures ta oli nagu minu poolt on ju, see inimene, aga ta kirjutas, et ma olen öelnud vist, et ta on lausa loll või midagi sellist, mis ei vastanud tõele. Ei, tegelikult ma saan aru, ma lihtsalt nagu armastan võhkarite kuulajaid, aga ma tean, et Märdi streamis on ka olnud mõned sellised vennad, kes tulevad sinna nagu nokkima ja mölisema tegelikult, et seal nagu näeb seda nagu selles mõttes nagu nii-öelda laivis vaata, et jah, tõesti pahatahtlikkust ja mitte kõige
paremaid inimesi tõesti vahepeal satub. jah, kuigi sa praegusel hetkel tood nagu välja inimesed, kes tulevad minuga nokkima, aga on olemas inimesed, kes on minu seisukohtadega nõus, et minu kallal ei noki, aga nad lähevad mujale nokkima nagu. Ja siis nad mitte ei esita minu mõtteid, mida mina olen öelnud, vaid võtavad oma väärtushinnangu ja ütlevad, et mina olen öelnud nende väärtushinnangu, mis on nagu jaiks, et noh, see on ka nagu nõme olukord, mis võib tekkida. Tahad ma ühendan Triin Palmipuu ja Katrin Lusti samamoodi nagu Katrin Lusti ja Mallukama? Sama kehvasti, aga et ma ühendan neid. No. Ma rääkisin kunagi, vaata, kui ma erilase pesasse tahtsin Katrin Lusti külla kutsuda, et siis ta vist lõpuks ei vastanud mulle, midagi seal oli. Siis Triin Palmipuuga oli niimoodi, et ma novembrikuus kirjutasin talle, mul oli üks väga tähtis asi, mis ma andsin mõista, et ma paluksin, et ta teeks. Ta ütles, et ta on nõus seda tegema, kõik on fine, siis ma kirjutasin natukene sellest mõttest laiemalt. Vaikus. Et muidu oli niimoodi, et ma kirjutasin, ta vastas mulle põhimõtteliselt nagu üsna kohe vaata, sa tead küll, inimesed vastab, kõik trillala, vastasin ka, kohe vaikus. Siis ma 4 päeva hiljem kirjutasin talle, et jõu, what's up? Ja ta ei ole mulle siiamaani vastanud, mis tähendab seda, et ta jättis mu siini peale ja ta vedas mind alt. Seega, ma ei tea, Triin Palmipuu, kuidas me saame, ma andsin sulle isegi esimene aasta võha isegi, esimene aasta võhk oli, esimene aasta artikli võhk oli see, kus üks lehm kõndis teisel pool teed või midagi taolist. See oli fantastiline artikkel. Jaa, issand, mul ei olnud meeles, et ta on võha võitnud. Ja nüüd siis nagu niimoodi tegelikult, et kui ma peaksin nagu tsiteerima mingisugust vägistajat, no ma ei tee seda ja ma ei tea ometi, kes seal on. Ma lihtsalt tahaksin öelda, et sa ei tea, kes ma olen või? Ma olen Andreas Jääger, sa ei jäta mind siini peale, et midagi taolist. Aga me ei tea, kes see tegelikult see vägistaja on. Sest vahepeal on raske mõelda, et nagu milline on minu rahvas, mu seltskond, ei tea, nõme. Aga minge kuulake tegelikult Patreoni ka. Jah, mul tuli praegu meelde. Huvitav on see, et kas sa ma ei tea, kuidas on nagu siuke ilus peeker kahelt poolt, me ütleme nagu trofee, kui sa kujutad ette siukene. Ta kuidas inglise keeles on või? Chalice. On ka või? See on chalice või? Ja. Ei, mulle meeldib see, öelge, kes see seda teeb, tahaks kuulda veel, siis veel natuke ja veel. Osad inimesed hääldavad seda valesti, ütlevad chalice, aga tegelikult see on chalice inglise keeles. Ja eesti keeles öeldakse salits. Ta ütles niimoodi, see üks laulja ütles oma laulus, et eesti keeles on salits. Ja päriselt ka nagu selles mõttes, et see laulja, kes seda ütles, kas see oli Jarek Kasar või? See oli Jarek Kasar, see, kes seda ütles, jah. Armastatud seltskonnategelane kultuurilooja. Anyway, olles selle nüüd ära teinud, räägime ühest olulisest asjast nüüd. Nimelt, politsei pidas kinni Kunstnike Liidu rahavarguse 2 kahtlusalust. Võib-olla te mäletate, et Eesti Kunstnike Liidult Patreonis rääkisime sellest, et pandi natukene raha pandi tuuri. 700 000 eurot. et ühesõnaga juba peeti inimesed kinni. Mina hirnusin tükk aega, et sul on nagu see, et kui sinult pannakse 5, 10, 15 tonni tuuri, et siis on nagu see, et ei, sorry, aga me ei saa tegelikult midagi teha, me ei saa midagi teha. Ja siis Kunstnike Liidult pannakse peaaegu 1 000 kõrvale ja siis on nagu 2 nädalaga on nagu 2 meest istuvad fucking pingis juba nagu nii, where's the fucking money? Et see oli küll, mul on ainult hea meel, et selles mõttes, et selles nagu jumal tänatud. Raha tagasi ei saada. Keegi vastutab, aga raha tagasi ei saa. Aga see ongi minu jaoks nagu crazy, et te leiate üles 2 kutti, sa isegi pea hakkama seda üldse lugema, seda hakkama siis rääkima, sest et 2 kutti leitakse üles, üks oli siis mingisugune leedukas, teine oli eestlane, noored tattnokad, 21-22, sorry, aga minu vanuses mul on juba õigus sellist asja öelda. Noored nagamannid teevad pätti, võib-olla on süüdi ka, No kuna nad sukis pättu... Ei tea, öeldi, et pane tagasi, aga me ei tea, kus raha on või? Selles mõttes, kui nad sukse pättustega tegid, siis see peab ütlema nagamann, sa võid öelda ka nagamunn natukene nende kohta, aga jaa, et tõesti, väga noored kutid, mitte muffigi ei tea, lihtsalt nii-öelda selles petuskeemis lihtsalt põhimõtteliselt üks hammasratas nagu, et aga jah, ühesõnaga, aga see 700 000, ega see lootust ei ole, et see raha tagasi saadakse, see on naa.
aga rääkides veel rahast, nüüd on Märdi etteaste. Jälle, ärme isegi võtta seda artiklit ette, me võime siit võtta mingeid asju, aga äkki sa räägid, Märt, täpsemalt, mis toimus ja äkki on midagi, mis sul jäi seal ütlemata? Jah, põhimõtteliselt hooaja viimases Pealtnägijas astus üles armastatud Eesti näitleja Märt Kuik, kellele pandi nime alla... Sitaks armastatud kusjuures. Kellele pandi nime alla Andrese nali, mis on nagu täiesti perses, mismoodi see uhuu-ekspert on nagu lihtsalt elab oma elu. See on minu kingitus Eesti folkloorile või? No, mille nagu Eesti Ekspress võimendas, aga... Eesti kultuurile, ütleme niimoodi. Eesti kultuurile, jah. Et uhuu-ekspert on nüüd päriselt asi. Jaa, et Andres mõtles, teeb pulli, paneme, et ma olen uhuu-ekspert, kui ma kirjutan kolumnit ja nüüd oli see minu nime all. Et ühesõnaga jah, et Andero Pebre on sattunud huviorbiiti Pealtnägijas, see on inimesed pöördunud, kes tunnevad, et Andero on neilt raha välja petnud sisuliselt, see on nende tunnetus. Ja Pealtnägija tegi sellest loo ja siis võeti ühendust läbipaistvuse mõttes, kõigepealt võeti ühendust Andresega ja siis Andres ütles Uljanale, et kuule, puhke jalga ja siis suunati minu juurde, sest et mina olen Andresega, mina olen Andero Andres Pebrega oled rohkem kursis. Ma olen Andero Pebrega võib-olla natuke rohkem kursis kui Andres. Sellest interaktsioonist tuli välja üks kõige armsamaid vestlusi üldse, mis mul oli Uljanaga. Tore, ta helistas mulle ja siis neil oli korra nagu see mõte, et võib-olla nad tulevad hoopis külla mulle nagu vist koju filmima on ju. Ja siis ma ütlesin, kus ma elan Märjamaa, siis ma sain aru, et ta kirjutas seda ülesse ja kui ta kuulis, kui te olete Uljana kursis Uljanaga on ju, siis ta räägib ikkagi aktsendiga on ju, väga hästi räägib eesti keelt aktsendiga. Aga kui ma ütlesin talle Märjamaa, siis seal oli paus. Ta üritas seda vist kirja panna ja siis ütles, jumal, mu Sillamäe pea. Ja see oli the cutest moment, nagu see on nii armas, lihtsalt Sillamäe pea, et lihtsalt nagu veits liiga palju tähti. Aga igal juhul mind kutsuti sinna, mul oli intekas siis Mihkel Kärmasega, vestlesime circa pool tundi ja sellest poolest tunnist ma ei tea, kas ma olin eetris rohkem kui minuti. Mingi 16 sekundit, ei tegelikult oli, ma eeldan, et mingi 1,5 minutit. Ja midagi sinna kanti. Ja ma ei ütle seda sellepärast, et mind oleks kuidagi pahasti lõigatud ja midagi sellist. Ei, sellepärast, et tegelikult selle intervjuu käigus me rääkisime ka sellistest asjadest, me rääkisime sellest uhuu-maastikust natukene üldisemalt. Ja tegelikult üks väikene kübeke jäi sinna saatesse sisse, see on see koht, kus kohas Andero Pebre ütleb selles ühes õhtule saates, ma olen elus inimene. Et me isegi minu käest näiteks küsiti, et mis asi see elus inimene on, mida see tähendab, ja ma seletasin, nagu, mis asi see elus inimene on. Aga see lõppkokkuvõttes saatesse ei jõudnud, sest et seda ei olnud sinna vaja tegelikult. Et see oli väga kitsalt võetud Andero Pebre, mida tema on teinud ja nagu natukene oli räägitud, et ta lävist seal nagu teistega ka, eks ole, selle COVID ajal on ju, aga see oli väga tugevalt temale keskendunud. Vähemalt intervjuud, kui ma andsin, siis oli nagu küsimused olid ka puudutasid seda laiemat, ma seal name droppisin mõningaid inimesi veel, ma ei tea, mainisin seal ühel hetkel Asse Saugat ja mingisugune asi. Aga lõppkokkuvõttes need saatesse ei läinud ja ma olen selle saate nagu killuga ise nagu väga rahul, mulle väga meeldis see, et inimene oli nõus oma näo ja nimega välja tulema, ütlema, et minu peteti raha välja. Olin ise lollidelt tuleb raha ära võtta, see oli see, mis ta ütles. Jah, et öeldakse, et lollidelt tuleb raha ära võtta, nüüd mina olen see loll. Mina olen hästi tugevalt seda meelt, et me peaksime üha enam juurutama seda põhimõtet, et me ei tohi normaliseerida seda ütlust. Lollidelt tulebki raha ära võtta. Lollidelt ei tohi raha ära võtta. Lollidele tuleb selgeks teha, mismoodi rahaga ümber käia niimoodi, et seda raha ei võetaks ära. Jah, see on sama see, mis sa kunagi ütlesid, et ei tohi ära võtta, et see ei ole sinu raha. Jah, et aga et ühesõnaga, kes ei ole vaadanud seda, siis ma soovitan vaadata Andero Pebre seda asja ja ma soovitan seda vaadata, seda saatelõiku just
isegi võib-olla sellepärast, et vaadata, millised on Andero vastused. Ja kui lugeda Andero vastuseid, siis see oli minu jaoks väga oluline info. See, mismoodi pealtnägija küsimustel Andero vastab, see tekitab minus sellise tunde, et see mees peaasjalikult ikkagi teab väga hästi, mida ta teeb. Sest mul oli ikkagi väga tugevalt see, et võib-olla ta on ise ka natukene seal sees ja natukene ära keeranud ja võib-olla natukene siuke. Aga see, kui filigraanselt ta seletab, et ma ei pakkunud teenust, sest et ma ei võtnud selle eest raha, ta nagu väga hästi seletab ära, miks see, mis ta tegi, kukub sellest, nagu ei lähe läbi filtri. See ei jää et ühesõnaga, ta jättis mulle mulje, et ta on vähem edukas uhuu ja pigem suli rohkem. Näitleja Märt Koik teeb koos eetripartner Andreas Jäägeriga taskuajalingut Võhkarit, mis kritiseerib tihti šarlatane ja ajupesijaid. Pebre sattus nende vaatevälja just COVID ajal, kui aktiivne vaktsiinivastane ja vandenõud teoreetik, kes muuhulgas seostas pandeemiat 5G võrguga, mida Eestis tegelikult polnud. Aitäh pealtnägija, et te panite ka klipi sinna sisse. Selle klipi, kus ma parasjagu räppisin pealkirja ja Märt rockis seal. See oli väga, tegelikult see oli väga lahe. Mulle tegelikult väga meeldis. Siis Andero Pebrel, Märt Koik ütles, et Andero Pebrel on põhimõtteliselt nagu veebipood, kus saad osta üks-ühele vestluse. Kui mina nüüd viimati vaatasin, on hind 150 €. Sa saad rääkida temaga elust Dubais, investeerimises ja sügavamad teemad. Igatahes 2 naisterahvast ühelt pandi tuuri, tsiteerides Poormeistrit, 1000 €, aga teine number oli suurem. Ma leian kiiresti seda üles, aga see oli ikka mingi meeletu summa, 40 000. Kirjavaatusest nähtub, et Reet kandis Andreole kokku 2 osas pisut üle 40 000 €, mis pidi minema Mining Race'i. Laurat juhendas Andero kättpidi ja aitas avada kontod, et kanda 1000 € teisele kahtasele platvormile Tag Markets. Ja siis, mis nagu Andero lubas, oligi see, et siis Laura ütleb, et tema peamine argument oli see, et sellel Mining Race'il oli näiteks Dubai Sheikhi mingi sõber või keegi tuttav nii öelda bossides, et tema vastutab, et sellise asjaga ei saa ju kedagi nii öelda lohku tõmmata. Saad aru? Andero räägib, et Dubai Sheikhi mingi sõber või keegi tuttav on nii öelda bossides. Nagu see on selline kuradi tinistamine, et ise ka annaks 40 tonni, mul ei ole anda kuskilt taga. Üks asi, mis välja lõi, ja kusjuures kõige hullem on see, ma olen ennast gaslightinud. Ma ei ole kindel, kas ma seda ütlesin ka ise nagu intervjuu sees, aga seal on nagu see, et nendel inimestel, et üks asi, mis on hästi oluline, on see, et kõikidel nendel esoteerikutel on üks ja sama ühisjoon, mis on see, et süsteem on vaenlane, süsteemi ei saa usaldada. Ja kui sa oled nagu sinna selle konksu taha saanud ja siis liikunud sinna, et kõik on vale, meile kogu aeg ainult valetatakse ja sa suudad veel määrida inimesele pähe kogu selle jutu, et tegelikult mingid tulnukad on ja mingid rassid, siis minu point oli nagu see, et kui sa oled ühel hetkel suutnud inimese eraldada reaalsusest, siis kõige lihtsam asi on sellele inimesele öelda, kuule, anna ma raha ka mulle, ma panen selle sinna, kus sa saad rohkem raha veel juurde. Et kui inimene juba arvab, et reaalsus ei ole päris, siis miks ta peaks arvama, et finantssüsteem päris on? Et see oli üks mõte, mida ma nagu enda arvates ütlesin. Saate konteksti, see ei sobinud, jällegi, see ei ole kriitika saate montaažil absoluutselt. Aga see on asi, mida ma nüüd tahaks öelda, et see on üks asi, millest tuleb nagu aru saada. Et kogu see asi, ja nagu mõnes mõttes on nagu see ka, et ma ei oskagi ikkagi nagu päris sõrme peale panna, et äkki Andero, kuna ta liigub nendes gruppides, äkki Andero on üks nendest meestest, kellel on suurepärane oskus kõikidesse nende püramiidskeemidesse õigel ajal sisse hüpata ja õigel ajal välja tulla. Et ta sealt vahelt on nagu võimeline teenima. Teine asi on see, ta üritab minu arvates ikkagi, kui sa vaatad tema sotsiaalmeediat, ta üritab jätta endast sellise eduka inimese muljet ju tegelikult. Ta elab Dubais. See on põhitöö. Tommy Hilfigeri särk on seljas, on ju, kõik mingid siuksed asjad. Aga siis ta on YouTube üles pannud vlogi. Ja kui sa vaatad vlogist seda korterit, kus nad on, see korter ei ole luksuslik üldse. Saad öelda, see on sitaauk või? Ta ei ole sitaauk, täiesti tavaline valge korter. Valged seinad,
ja siis selles mõttes ta paneb kindlasti rõhku sellele, mis seal seljas on. See on fakt. Ei taha nagu selles mõttes, tal on vägevad riided. Aga kurat küll, kui inimene on oma valges korteris, kus on aru saada, et heli kajab, mis tähendab, see korter on tühi. Ja ta istub, ma näen video pealt ära, see laud, mille taga ta istub, see on jyski at most IKEA laud. Ja istub seal taga ja selja taga paistab Electroluxi Ergo Rapido elektrihari. See ei ole luksus. See inimene ei ela luksuslikku elu seal. Ta elab seal täiesti tavalist keskklassi elu, aga ta jätab ilmselt, üritab muljet jätta, et vist on luksuslik ja raha on. Ja. Kas sa ei ole kuulnud selle lauset, et need, kes kannavad Kossi ja Hilfigeri riideid, et need ei ole rikkad, vaid need üritavad rikkast muljet jätta? Ma mäletan, kui ma seda kuulisin, et mul oli mingi hetk oli Kossi periood. Mul oli Kossi periood, I had a Kossi periood. Ja mis mulle Kossi juures meeldis, oli see, et siis kui ma olin sellises nagu väga heas füüsilises vormis, siis need T-särgid, selga tõmbasin, sobisid mu kehale valatult. Aga jah, et Kossi ja Hilfigeri kohta niimoodi öeldakse, ma ei tea, palju see vastab tõele. No, vaata, see on jälle, et üldistada on hästi raske, et nagu selles mõttes, et sõltuvalt brändist on ikkagi niimoodi, et kui sa ostad kallima T-särgi on ju, et kui sa ostad H&Mist T-särgi, mis maksab 5 eurot või ostad 50 eurose T-särgi, need on 2 täiesti erinevat T-särgi ja neil on täiesti erinev vastupidamistase. Aga jah, mingil, nagu öeldakse, et mingist kohast alates on latt ees, kus kohast siis sa maksad brändi lihtsalt. Minu arvates on nagu väga kahju see, et tähendab kahju. Minul on probleem sellega, et minu riided ei kulu. Et selles mõttes kulu. Et ma võin osta endale 5 eurose särgi ja see särk võib mul vastupida samamoodi aastaid ja ma tüdinen ära sellest. Ja ma olen nagu ammu sellest välja kasvanud, et ei no ma ostan endale Hilfigeri särgi, et siis see mul mitu aastat toimib. Mul toimib see odav särk ka. Ma hoian oma riideid ja mul tegelikult saab riietest kõrini. Mul on teksapükstega. Mul on mingi 10 paari teksapükse on kodus. Sest et lihtsalt ma väsin neist ära. Nad ei sure ära, nad ei lähe katki, sest ma kannan neid ja ma nagu hoian neid, vaata, kõik oma riideid. Et see on ka selline, et kui keegi hakkaks, ei no need on ikka palju paremast riidest need särgid, need ikka aastaid. Tule mulle seda rääkima. Mul on sellised väljas käimise teksapükse, et lähen kuskile avaliku kohta, panen teksapüksid. Mitu paari mul on või? Üks ainus. Sellepärast, et sa oled mees. Ma ei tea, kui selles Jüril on täpselt samamoodi, parim sõber Jüri mul ja tal on kodus 1 paar teksaseid. Ta käib nendega nii kaua, kuni ta lähevad need teksad puru. Kuna ta asja oli kükke, mitte nende teksadega, aga selles mõttes, et tal jalad järjest suuremaks, tal alati lähevad teksad puru. Kas perse pealt, kas jala pealt kuskilt. Lähevad puru, siis ta läheb abikaasaga, elukaaslasega läheb poodi, ostavad uued teksad ja siis ta järgmine aasta käib nende teksadega. Mul tuleb pükstel tavaliselt ühel hetkel vasak põlv tuleb välja pükstest. Ma ei tea, miks, aga nii on. Et jah, mina väga naudin seda, et on vaheldust. Aga Andero Pebre juurde tagasi tulles, ega siin on sul veel mingisuguseid mõtted, mis sa tahaksid öelda? Ega vist ei ole, et nagu selles mõttes ma lihtsalt tahaks nagu tõstatada selle olulise väikese aspekti küll, et jah, siin on hästi lihtne on tulema see, et inimene räägib, et ta on, kuidas ta ütles, kirjeldas ennast Indigo rasside teejuht ja ma ei tea mingisugused, et meil on mingid tulnukad ja kõik see. Also, anna mulle 40 000, ma investeerin seda su eest. Et meil on hästi lihtne öelda seda, et inimene on ise loll, et ta andis selle raha. Me võime seda öelda, aga ärme unustagem ära, et see on see sama loophole, millega see raha ära võetakse ja millest inimene jääb ilma. Aga ta ise andis ja põhimõtteliselt juriidiliselt ongi nagu see, et kuigi ma saan aru, on algatatud ka nagu menetlus sellel teemal. Aga lihtsalt, et see on see sama asi, mida see pettur ise ütleb, aga ta andis selle raha, et mina selle paneks oma vabast tahtest. Palun ärge mängige sinna kaasa sellega, et ise oli loll. Ei olnud, teda manipuleeriti. Et ärme ütle siukseid asju, inimene oli ise loll ja ta on ise süüdi. Kui teine inimene manipuleerib, siis me ei saa seda öelda.
et palun ärme normaliseeri seda, vaid kui ka kõige rumalam inimene. Vaata, see on ka nagu, kui, palun vabandust, võib-olla see on natuke kohatu näide, aga lihtsalt et illustreerimaks. Kui poe ees seisab inimene, kellel on vaimne puue, sügav vaimne puue ja tal on käes 50 eurot. Ja sa ütled talle, et kuule, ma lähen, ostan sulle, kas sa limonaadi tahad, anna mulle see 50 eurone, ma ostan sulle hea limonaadi. Ja ta annab ja sa lähed sellega poodi ja ostad mingi 2 eurose limpsi, viid talle 2 eurose ja sa ütled, see oligi 50 eurot, see limonaad. Ja ta ütleb selle peale, okei, ja kõik, siis sa oled munn. Ja sellises olukorras ei saa mängida seda mängu, et ise andis, ise on süüdi. Palun minge perse. See ei ole okei. No. Ja see, nii-öelda see rumaluse aste võib olla erinev, aga lõppkokkuvõttes see printsiip on sama. Et see, kui keegi on rumal, see ei tähenda, et talt tohib raha käest ära võtta. Palun lõpetame selle normaliseerimise ära. Jah, te kuulsite siit esimesena. Palun lõpetame selle normaliseerimise ära. Munn on see, kes raha ära võtab või manipuleerib. Jätka meelde. Aga 13. mai oli siis see, kus prokuratuur algatas kriminaalasja võimaliku investeerimiskelmuse kohta. Jah. Ega mul väga suurt usku ei ole tegelikult, et see Google väga jõuab, aga kuule. Aga tore, et see teema tõstatati. Jaa, seda küll, jah. Ma ei tea muidugi, kui palju see nagu kahju teeb Andero Pebre tegevusele. Mõnikord mingid asjad tulevad, lähevad ja kuidagi ei ole nagu mingit suuremat mõju. Jah, see on siuke huvitav asi. Ma ei tea, mul on nagu isegi selline tunne, et ega Andero vist ei ole ka väga kuskil avalikult vist sõna võttud. Millest andis märku, et nagu working on it? Okei, selge. Et ma ei tea, ega siin ei ole muud, sealt ei saa tulla, kui Matrix ründab ja midagi sellist, mingi ülgemela, midagi sellist. Nii, jätkame nüüd kirjaga, mis meile laekus. Hei Andreas ja Märt, hiljuti tuli ühes episoodis korraks jutuks pisiehe ning nende tooted. Märt mainis isegi seal jutu sees, et kaalus vahetult peale oma isa lahkumist tema tuha säilitamist ja kaasaskandmist, aga loobus sellest mõttes, mõeldes, et mis ta papp sellest arvaks. Ma saan aru, et selline asi võib tunduda kummaline või isegi veider, aga ma tahtsin teile kirjutada, sest ma kannan just sellesama firma käepaela. Selles on minu kihlatu juuksekiud. Ta suri jaanuaris, ta oli 34. See käevõru tähendab mulle meeletult palju. See pole mingi surmakultus ega kummaline kinnisidee või võimetus minevikuga rahu teha. See on lihtsalt viimane füüsiline side inimesega, keda ma armastan rohkem kui midagi muud. Ma ei tea, kas ta oleks tahtnud seda, aga ma tean, et ta leppis kõikide mu kiiksudega ning kui ta teaks, et selle kaasas kandmine mulle kas või pisutki rahu tooks, siis vaevalt ta selle vastu oleks olnud. Mõnele inimesele need asjad tõesti ei sobi, aga teisele, nagu mulle, tähendavad nad absoluutselt kõike. Lihtsalt tahtsin perspektiivi jagada, teie legevõhkõr. Ja mina tahan selle koha pealt öelda, et ma olen nõus päris tugevasti taganema enda seisukohast ja sellisesse kastmesse panna, siis esiteks mul see on nagu niivõrd kohutav ja ma kujutan ette, et ma kannaks, kui midagi sellist peaks kellegi minu pereliikmega juhtuma, siis ma arvan, et ma tahaksin ka, et see oleks minuga kaasas, olgugi, et see ei tähenda, et see nagu inimene või hing minu kaasas. Ta oleks minu kaasas, et ma täiega saan sellest aru ja et aitäh selle kirja eest, see pani mind nagu selles mõttes nagu ümber mõtlema selles situatsioonis seda, et võib-olla tõesti oli seal rohkem probleeme selles, et kass sellega tegeles, mis võib-olla kaotas minu selle reaalse mõistuse sellel hetkel ära. No jah, see on see, et mingi inimene on sinu jaoks nii-öelda nagu toksik ja siis see rikub ära selle brändi. Ja, aga see ei olnud selles mõttes aus minu poolt ja et ma arvan, et kui selliseid asju teeb pisiehe näiteks, et siis väga äge. Ja miks mitte? Mina lihtsalt täpsustaks nii palju, et ma ei jätnud, mitte et kirja autor seda arvaks, aga lihtsalt võib-olla mõni inimene sai praegu niimoodi aru, et mina ei jätnud oma seda isa tuhka kasutamata mitte sellepärast, et mis mu isa oleks sellest arvanud otseselt, vaid ikkagi see, et ma ise ei tahtnud. Et see oli see otsus mitte seda teha tuli ikkagi minult, mitte mingi hirm
selles, et mida mu isa oleks aga tuleta meelde, mida sa oleks tahtnud teha? Mul oli nagu, just isa oli surnud ja oli see kremeerimise asi oli, ja siis ma mõtlesin seda, et äkki natuke säilitada isa tuhka ja panna kuskile külge, kas kaela või ümber käe või kuskil käevõru sisse või midagi sellist. Et mul käis aga nagu see mõte peast läbi. Aga see tuhk on praegu kus? Maetud. Selge, okei. Et ei läinud kuhugi vette, vaata nagu tavaliselt. Ei. No võt, aga lähme siis maisemate teemadega edasi. Oled sa kindel, me hakkame võlujoogist rääkima? Absoluutselt ei ole. Ma siis panen selle suureks ja vajutan käima. Kas sa tahaksid päriselt terveneda ja nooreneda ja mitte liikuda haiguste suunas? Sinu keha vajab kõige enam hapniku kõrval aluselist vett, et see läheks rakutuuma sisse ja niisutaks sind piisavalt. Ja selleks on kõige parem viis teha kodus võluvett. Ja seda meie keha vajab 1,5 liitrit päeva jooksul võlujoogi kõrval. Sa võta Himaalaja soola näpuotsaga, võta soodat näpuotsaga ja pane sisse sidrunimahla, mis on C-vitamiin. Ja see niisutab su keha piisavalt ja keha saab minna aluseliseks. Okei. Teeme nüüd pärast nõiajookide tundi väikse bioloogiatunniga. Me päris kindlasti ei taha, et see võluvesi otse rakutuuma sisse jõuaks. Rakutuuma peamine eesmärk on kanda geneetilist materjali. Tegemist ei ole mingi akvaariumiga, kuhu õige pH-ga vett tuleb juurde valada. Tore on muidugi see, et võluvee kõrval on laua peal ka keemiatunnis tuttavad pH-testribad. Ma ei teagi, kas nendega mõõdetakse otse siis rakutuumast pH-d. Igatahes. Vesi liigub rakkude vahel keerukalt reguleeritud mehhanismide kaudu. Mitte kuidagi ei ole loogiline ega võimalik, et me saame seda kuidagi paremini rakku suunata joogivette soodat lisades. Ja neerude koormusest sellises kontekstis rääkida on eriti irooniline, sest et nii sooda kui ka sool lisavad kehasse naatriumit. Teatud terviseseisundite, näiteks kõrge vererõhu või neeruhaiguste või südamepuudulikkuse korral ei pruugi selline igapäevane võluvesi absoluutselt mitte mingi süütu soovitus olla. Teiseks, sidrunimahl ja sooda ühes joogis koos on üks tore kihise vetendus. Üks on happeline, teine on aluseline. Happe ja alus neutraliseerivad teineteise ära. Tulemuseks ei ole mitte mingisugune võluvesi, vaid suhteliselt kehva maitsega nonsense. C-vitamiiniga see tört sidrunimahla samuti ei hiilga. Me vajame päevas 10 kordi rohkem C-vitamiini, kui selles joogis sisaldub. Mina soovitaks pigem puu- ja aedvilju süüa piisavas koguses. Ja tegelikult on siin veel üks otsene võimalik tervisekahju. Pidevalt happelist jooki rüübates hakkab hambamail lihtsalt erodeeruma ja see jällegi ei ole üldse mitte mingi naljaasi. Ühtlasi ma ei väsi kordamast, pH eri organites ja veres püsib väga kindlas vahemikus. See ei ole miski, mida me optimeerida saaksime või peaksime. Kui vere pH päriselt nihkub, siis tegemist ei ole mingi detoksi või sära või noorenemisega, vaid meditsiinilise probleemiga. Palun suhtuge kriitiliselt internetis levivasse informatsiooni, kontrollige tausta. Kui kontrollida ei viitsi, siis kui keegi midagi võluma hakkab tervisega seoses, no siis vist võiks häirekellad tilisema hakata. Kõigepealt see video seal all, las see olla, et mulle meeldib, et see, kes selle vastuse tegi, väga hea vastus, mida sinna natukene lisada on veel nagu täpsust juurde, et võib-olla seletaks, mis asi see on, see alkaloos, et nagu mida see tähendab, ehk siis, et mis siis on see, et mis siis juhtub sinuga, kui sul on, ma ei tea, veri läheb aluseliseks ja kõigeks selleks. Aga üldiselt väga hea vastus, isegi minu arvates, minu maitse kohas, et natukene vähe sellist teaduslikku infot, nagu mõni asi nagu lahti seletamata. Aga mulle väga meeldis. Mulle oli tore näha, et keegi nagu võttis ette ja tegi ära, tore. Jah, see võib-olla kõige lihtsam oli ka aru saada, et see ja see neutraliseerivad teineteist, et nagu mida vittu sa teed. Ei no jah, sest et happe ja alus, selles mõttes, kui nad üksteisega reageerivad, siis jah, seal on, nad neutraliseerivad üksteist. Ja kusjuures see inimene, kellele nagu see vastus nüüd tehti, siis kui me eksi, siis see on see sama inimene, kelle küüsi ju jäi ka PSH vist.
neil on, PSH vist isegi postitas Instagrami midagi sellist, et palun mitte seostada minu sõbranna. Ei, nad on sõbrannad ikka. On, Kristin Kuuskama, nad on ikkagi sõbrannad ja Kristin Kuuskama tahab, või saab selleks ristiemaks ja siis on lahe. Neid kutsutakse ärikaksikuteks. Aga selles mõttes, et mida tegi Kristin Kuuskama? Tema siis nagu läks vihaseks ja see sa nägid neid storysid ka? Ma nägin storysid, mulle kirjutas üks tore mees, tervitan siinkohal Steni, kes nimetas seda sõgeduseks, et seal oli nagu, ühesõnaga, nagu mina talle kirjutasin, sest see on ka see, mida nüüd mina siin nagu tahtsin öelda, et see on nagu hästi kummaline oli näha isegi nagu mingisugust sukest, kuidas ma ütlen, rikaste uhuude omavahelist sketši nagu. Ja siis oli nagu nagu ebameeldiv oli vaadata, et tere, millega me tegeleme nagu. Kes see teine uhuu, kellega te vetsis siis? Kas see oli ka rikas, kes rääkis praegu? Ei, ma räägin, ta läks vihaseks, aga ta seal hakkas kellegi kallal veel võtma. Minu arvates seal oli mingisuguse teise, kes töötab samas sfääris, tegutseb, mingid omavahelised konfliktid olid seal ka. Okei, ma kohe räägin sellest. Seal oli mingisugune inimene, kelle nimi oli siis Kadi Tedramäe. Ma loen välja siit, Kadi Tedramäe. Ja siis ta oli kirjutanud sinna, et Kadi Tedramäe oli ka midagi kirjutanud või mida iganes. Kuna Kadi Tedramäe Instagram on privaatne, siis ma täpselt ei tea, mis seal nagu toimus, aga Kristin Kuuskama siis oli nagu jaganud seda, siis nagu tema mingi story't oli peale kirjutanud. Kulla Kadi Tedramäe. Et siin on kiires. Sa mehe petjast ülelaskja ka, kes kogu retriidi ees magas teise mehega basseinis, Liina Normet kõrval diivanil. Kõva kari, kõik teavad. Ma hoiaksin päris kindlasti suu kinni, sest sinu alkoholi tarvimine mõjutab kogu salongi elu sul ja tuleb mingist rünnakust rääkima. Lõid oma töötajat näkku, oleksid pidanud kriminaalasjaga lõpuni minema joote salongis. Ma oleks vait kohe, kui ei soovi suuremat vastuga ja aineid, lõpeta ka Tauriga ära. Vaata endale näkku, ka alkohoolik oled sa juba aastaid olnud, aga lisasid aineid ka. Tervita meest, süda ja praying emoji. Aga siis ta veel nagu rääkis seal juurde ka, et sa petsid ja keppisid Bali retriidil minu kliendiga. Ma viskasin su nagu koera sealt välja koos Liina Normetiga. Sina kulla teed, hoia oma naisen nahat kinni, ei hakka nendest ainetest ja jookidest rääkimagi ja lõid oma töötajad, Kadi, sa teed aineid. Ja siis päriselt on nagu huvi, et mis te Kadi Tedramäe selles mõttes nagu seal ütles, et tegelikult sai ju alguse sellest, et minule tundub, et sai alguse sellest videost, kus inimene siis nagu võttis selle videoteksti, et ta ei rünnanud kordagi nagu Krislinit, selles videos vaata, mis praegu vaatasime. Ta rääkis sellest, miks see tekst ei vasta tõele ja kuidas see neutraliseerib ühte ja teist ja nagu mingit asja ei tee. Ma ei näin nagu mitte ühtegi rünnakut Kristlini vastu. Ta lihtsalt ütles ka, et enne kui ta hakkati siin mingi põlujooke tegema, et ma ei tea, kontrolliküla on. Et see, et Kristlin siis nagu full tõmbab nagu kohe inimest ründama ja rääkima ära selliseid lugusid, kes keda pettis ja kes keda keppis. Ja siis mul tekkis küsimus, kas see Kadi oli ka siis seal kuskil mingi retriidil, kus Kristlin siis mingeid asju nagu orgunnis, et kas siis nüüd Kristlin siis on see inimene siis, kes räägib oma klientide saladusi edasi? Oota, üldse, kes see inimene oli, kes väidetavalt siis, kes see inimene oli üldse, kellest ta räägib? Ma ei tea, kes on Kadi Tedramäe. See ongi äkki see, mis ütles, et eikaste catch. Võib-olla, kui ta mingi retriidil käis, siis on nagu siuke. Aga Kadi Tedramäe oli ise teinud mingi story või postituse selle kohta, et ju ta triggerdas siis selles mõttes kumb teine teist. Siis järgmine oli mingisugune Eveliisi eluviis, kes oli teinud, võtnud selle teksti, Kristjani teksti ja oli sellest teinud mingisugune naljavideo, kus ta mingit, ma ei tea, lille viskab Google'i sisse ja siis lõpuks kallab veini. Ja siis seal oli ka, et 45-aastane ülekaaluline alkohoolik kukkus karjuma.
ja mingid sellist asja, siis ma ei tea, kellest ta rääkis, siis vana kõõm, ära tule mind ründama. Ja siis ta ütles iga story, et okei, rünnake, ma ründan kohe vastu. Et tahtsin vett pakkuda, nüüd on kõik narkomaanid platsis, lõpetage rünnak, vastan samasuguselt. See on hästi huvitav, et ma vaatasin ka, et noh, see sama, kelle videot me just vaatasime, Kaisa on ju. Et julmalt, kõik on alkohoolikud. Et nagu see on hästi huvitav lähenemine on tal küll. Et kohe, et noh, kui minu pihta tuleb kriitika, siis on alkohoolik, see on suht fun. Ja see ka, et nagu tema pihta tuleb kriitika, et siis kõik nagu, noh, et nagu kõik joodikud olid tagajalgadele värki-särki, et nagu, et ma ei tea, vähemalt selles videos, ma ütlen, et ma ei tea, mis see Kadi tegi, päriselt ka ei tea, aga lihtsalt see, et ta nagu ründas seda ja avalikult on nagu huvitav. Et siin küll ei olnud ja samamoodi ka selle tegelikult Eveliisi eluviisis ma ei näinud ka nagu mingisugust nagu rünnakuid, vaid lihtsalt teda kasutati veist nagu meemina, eks ole, et see on nagu üks asi, millega tegelikult ju Kristjanil tuleb arvestada, et kui ta nagu tahab siin ka teha selliseid asju, et siis, et sellel on ka nagu et seal inimesed võivad mitte selle poolt olla, aga nagu see, kui kurjalt ta kohe hakkas nagu kõik inimesi ründama, et see on ka nagu, et kui sa mind ründad, et arvest sellega, et ründan vastu, et nagu, et noh, ma ei tea, kas sellega midagi halba nagu sai, aga noh, jaa, et ma kujutan ette, et inimene ei ole loll, kui ta nagu midagi teeb, et ta teab, et sealt võib tulla mingisugune rünnak. Aga kui nagu Kristjanil on võimalus oma tõdesid jagada ja oma arvamust avaldada, siis tuletame siiski meelde, et see käib both ways. Et teistel on võimalik kritiseerida või õigus kritiseerida Kristjanit. Et minu selline isiklik selline, kuidas kõik on alkoholitarbijad, paksud, koledad, õudsete nahkadega, näonahkadega. Kes ei tule tuttav ette ka sulle? Ikka tuleb, jah. Ja igal võimalusel nagu enda nägu nagu katsuda ja näidata hästi lähedalt, kui ilust nägu on ja rääkida endast 40-aastasena nagu mingisugusest ilma imest on ju, et noh, 41 ei ole siiski päris 60, aga noh, okei. Et siin on jah, kuskil on nagu midagi valesti läinud. See pull ka veel, et ütles ka, et on 4 aastat aluseline olnud, on ju, kui ma sain õigesti aru. Ja siis mul jälle mõte, et okei, aga siis sa võiks ju lasta inimestel 37. eluaastani siis juua ju. Las nad joovad. Et kui see näitab kogu aeg, kui 40 aastat, kui tubli saab olla, siis nagu las kuni 37. eluaastani siis inimesed joovad. Jah, põhimõtteliselt küll, jah. Et kui kõik taastub ja kõik läheb nii ilusaks, et nagu calm down. Mina tahaks teile lihtsalt seda öelda, et ta on olnud aluseline. Et minul oleks lihtsalt see, et pH tase, kui on 7, täpselt 7, siis 7 on neutraalne. See tähendab, et sa ei ole ei aluseline ega happeline. Ja inimese vere pH tase on oma normaalsel inimesel 7,3 kuni 7,4, mis tähendab, et ta on kergelt aluseline, mis tähendab seda, et inimene on niikuinii aluseline, natukene hästi tiba. Et selles mõttes, et good luck, sa oled tegelikult terve elu olnud aluseline, et samamoodi mina, samamoodi tema, need kõik inimesed siin on olnud, me kõik oleme kergelt aluselised olnud. Et kui läheb alla 7 alla, siis see on happeline. Et ma lihtsalt tahaks selle väikse technicality'ga talle nagu pasunasse sõita, et see on nagu naljakas. Mina ei taha kellegi pasunasse sõita, minu nagu pigem nagu see tähelepanek on selles, et kui inimesed nagu näitavad ära, kuivõrd head nad on, oma eesmärk on inimesi aidata ja küll on retriidid, küll on nüüd see alul sellised võlujoogid, kõik värgid, särgid, et siis sellise nagu kurjusega nagu ka nagu ei ole nagu päris õige, et see on ka, et ütles, et noh, keegi nagu julgeb kommenteerida, see on kohe fuck off, kindad käest ära ja hakkab kohe ja siis samas sõimab teisi, et näed, et tema on enda eluga rahul ja teised on kibestunud ja siis nagu ründab vastu ja räägib saladusi välja ja siis igas stories, et nagu ma täna kohe jälgisin ekstra saate jaoks, on ju, igas stories ta jälle rääkis, et noh, ta võite mind rünnata, mul on ükskõik. Siis rääkis ära, siis ta nagu jälle siis kurjustas seal midagi, siis oli järgmine story, kus ta räägib, kui ükskõik tal on, ja siis oli järgmine story, kui ükskõik tal on, et nagu, et noh, need asjad ei käi niimoodi, et kui sa nagu selle teemaga nagu, noh, kogu edasi seda asja vead, siis sul ei ole ükskõik. Ja nagu tegelikult me vist räägime siin paarist inimesest, kes talle nagu siis nagu pinda käisid, on ja üks tegi veits meemi ja teine ma ei tea, mida see Kadi tegi päriselt siiamaani ei tea.
et selline avalik nagu häbiposti viskamine ka nagu ei ole ka nagu päris no see on nagu, hea inimese poolt. Nagu Tarmo Jüristo ütles Varro Vooglaiule, et mulle meeldib vaadata, kuidas sa käid kommentaariumites kõigile korduvalt kinnitamas, kui ükskõik sul on. Et noh, see on täpselt sama vibe. Et noh, et mul on jumala ükskõik, ütleb inimene 5. korda päeva jooksul. Et siis on nagu see, et siis sul ei ole ükskõik. Kui sul on ükskõik, siis sa isegi räägi sellest. Sa võid ühe korra mainida, paar korda, kui keegi küsib, ei, mul on savi sellest, I don't give a shit, usuks, aga kui sa teed storytad kogu aeg, et siis on nagu küsimus küll, jah. Ja see on naljakas, et ta on olnud mitu aastat aluseline, huvitav küll, jah, et oma sõnavõttudes on väga happeline, et nagu ei saa aru, mis toimub. Seega, et tema kunagi ei ründa esimesena, aga kui teda rünnaks, siis ta ründab kohe vastu. Siinkohal davai, selge. Tahaks kohe öelda seda, et mina arvan seda, et sa küsid aluselise elu stardipakett, siis kallis Krislin, et see stardipakett, et kui sa tahad, et Krislin õpetab sulle, kuidas aluseliselt elada, siis see on 250 €, 249 siis. Ma arvan, et see on uhuundus, see on siis minu statement, et nüüd ma olen siis ilmselt teinud avaliku rünnaku, siis pane hullu, räägi minu kohta ka midagi, kellega mina retriidil keppinud olen või midagi sellist nagu lase käia. Et lihtsalt mainin selle ära, et see aluselise toitumise, see põhi või kus see pärit on sisuliselt nagu, see ilmselt tuleneb sellest, et inimesed toitumisega, kui inimene näiteks suudab pH mõjutada oma uriini pH-d, ehk siis see, mis sa välja kused, siis selle pH võib nagu kõikuda sõltuvalt sellest, mida sa nagu sööd. Ja osad uhuud, nii palju kui mina oma natuke researchi tegin, osad uhuud mõõdavadki sellega, nad mõõdavad oma kuse pH-d ja siis ütlevad, see on nende keha pH. See on vale. Et vere pH on see, mis ma enne ütlesin, 7,3 kuni 7,4. Et mulle tundub, et Krislin vist ka ei saa nagu sellest aru, et tegelikult kusi ja veri on 2 erinevat asja. Meil on kehas 2 erinevat torustikku selles mõttes. Meil on need torustikke veel, meil on lümfid ka veel eraldi ja kõik see on ju. Aga veri ja kusi on nagu eraldi ja ma mõtlesin tükk aega, mis oleks kõige parem näide ja siis ma mõtlesin selle välja, ma loodan, et see piisab. Kui sa istud autosse ja sa tahad auto aknaid pesta, siis sa tõmbad ühte seda kangi ja siis sulle tuleb auto, see klaasipesu vedelik lendab auto peale, sa saad sellega akna ära pesta. Aga see ei tähenda, et sa võid seda bensupaaki valada. Sest et ta on eraldi, tal on eraldi ringlus, tal on oma torud, kus ta käib, on ju. Ja ta ei puutu bensiiniga nagu mitte ühtegi korda kokku. Ja kui inimese vere pH tase kukub, siis seda on võimalik teha lihtsalt ropsi hästi palju, räigelt ropsi, aja näppe kurku iga natuke saada, ropsi nii palju kui võimalik ja siis hinga hästi palju, hüperventileeri sitaks ja siis sa saad lõpuks oma keha pH taseme alla ja sellest annab märku see, et sul tekib näiteks peapööritus, lihaskrambid tekivad, võid pildi tasku panna, väga hea indikaator, lõpuks sured ka ära, et see jutt sellest, et inimene ajab oma vere aluseliseks, see skämm, see on pettus, see on alternatiivmeditsiin, pseudoteadus, see on pask. Keegi on teinud vale järelduse, on mõõtnud kuse pH-d ja nüüd see jutt levib. Aluseline toitumine on sisuliselt skämm, kuigi kui sa jälgid neid toitumiskavasid, siis toitumiskavad on coolid. Rohkem puuvilja, rohkem köögivilja, vähem mingit töödeldud toitu. Need on kõik head asjad, aga sellel ei ole mitte mingisugust pistmist sellega, see on aluseline. Ei, sa lihtsalt sööd paremat toitu. Aluselisus, nothing to do with it. Siin on tehtud vale järeldus. See on kogu selle aluselise elu kokkuvõte. Jah, see meditsiiniviha jooksis ka Krislini storidest ikkagi läbi hästi tugevasti, et kõike saab ise teha, kõik saab ise korda teha, et meditsiin on ainult selleks, et alad, ma ei tea, kokku lappida või keegi pikali kukub, et nagu mingi selline asi, et ikka palju oli seda viha, et ma ei tea, äkki siis nagu rahulikumat meelt ja Krislinil tegelikult tuleb arvestada sellega, et ta on minevikus olnud uudistes negatiivselt ja teda tuntakse kui skämmerit, et need ei ole minu sõnad, vaid ma lihtsalt väljendan seda, millest ma olen aru saanud. Ja nüüd, kui siis nii-öelda vanakooli skämmer tuleb mingi uue süsteemiga lagedale, siis see tekitab inimestes küsimärke, eriti kui see ei vasta tõele ja tehakse isegi niimoodi lahti seletatav video, et isegi sellise asja kohta nagu ei ole
nagu seal tõe põhjagi all, et see on lihtsalt pane mingi törts seda C-vitamiini, et see nii sellest tore. Jah. Aga ei, selles mõttes, et tervitame siis Kristjanit tagasi Eestimaal. Tagasi Eestimaal, kus eestlase lemmik toiduks on teine eestlane ja kõik happelised inimesed on kogunenud sinu vastu, sest kõik on kadedad selle peale, kuivõrd ilus ja fantastiline sa oled. Jah, absoluutselt. Arvan, et selle flow'ga võib tegelikult ju elu lõpuni minna. Mina ei ole loll, kõik teised on lollid. Jah. See on hea suhtumine. Aga selles mõttes, ega tulebki ikka, oma asja tulebki ajada, tulebki nagu öelda, et on pohhu ja Kristjani puhul ma olen ühest asjast aru saanud ikkagi selle aastate jooksul, et ta ei ole selline inimene, kes nagu inimestele meeldiks. Ja nüüd ta minu arvates selles mõttes on, kindlasti on inimesi, kellele ta meeldib, aga ta ei ole selline nagu loving sweetheart ja nüüd, kui ta sellise sappi pritsib ja väga happeline on tegelikult, siis ta kuidagi enda sellele tõsiselt võetavusele ei anna juurde, aga mul on selles mõttes täiesti pohhui, sellepärast ma räägin, sest mul on täiesti pohhui ja mul on kõigest nii pohhui ja muudkui räägin, et pohhui. Täiesti ükskõik on. Täiesti ükskõik. Aga edu äris ja loodame, et aluseline värk toimib siis talle even though it's not real. Selline tuli meie saade. Aga alus öeldis sihitis. Selline tuli meie saade. Praegusel hetkel just mõni minut tagasi kukkus postkasti kiri ka. Meil on Võhkarite siis suveshow, et tagasi algallika juurde on saadaval 9 piletit. Et juhul, kui sa oled nüüd siia punkti jõudnud kuulamisega ja ei ole veel piletit ostnud, mine tšeki, aga võib-olla ei saa enam. Tšeki. Jaa, vist täna olen sellises kohas, et mul isegi ei ole lugusid rääkida, aga kui te tahate kuulda lugusid ja üht väga-väga karmi saadet, siis ma tegelikult suunaks teid mingi Patreoni, sest et minge Patreoni, seal toimub asju juunikuus, väike tulevikku vaatamine juunikuus, me oleme tublid, me teeme tavasaated, me teeme Patreonid, saateni, mis mühiseb. Aga juulikuus juhtub meil selline asi, et me teeme 2 Patreonit ja suveshow, mis tähendab, et juulikuus me tavakuulajate kes ei ole maksamüüri taga, et nende jaoks me nagu puhkame, kuigi tegelikult me ei puhka, sest meil tuleb juulikuu megarets tegelikult. Juba show tegemine on juba suur rets asi, pluss veel nagu Patreoniga toita, laheda huumori, täiesti pööraste mõtetega ja võhkarid oma parimas. Mis asjas me tahan öelda? Parimas... Aluses. Aluselised võhkarid parimas happes. Jah. Neutraliseerime. Et mingi Patreonisse. Jah, aga selline tuli meie saade, aitäh teile. Mina olen Märt ja seal on Andreas. Järgmise korrani. Tšutšu Frei.